iti tunggal pitik ki puso. Kadagurura nga istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Saan ka nga galiw? Paragsakan na katitid ko amin ng kayat mo. Saan, Mayor? Di nagpagaramidan iti takas. Ipatandak ko ba? Tulong! Kaya kasano ti panagpukpuk ka mo kamera. Awan makanggagking ka dito rest house. Agpampando ka na. Diyan mo ti tartari ka kaya. Saan? Diyan kayat! Saan, Mayor? Gul! Lumaban. No di mo kaya di masaktan. Ayok ka! Karasaan! Baga. Dito tirumbanggan ka! Karasaan! Mayurak! Si Kapay lang tinakaaramid kanya kasi. Naarinog. Napukawanan ni Tipot. Nawaya ko na ang mga ramid di kaya-kayat ko. Paingat na ngagtibtib bayo ti barukong ko. Kan apay at imatlas namang putan niya Almira. Ha, ti nakakwadro aladawan ti anak ko. Natnag iti panakisabit na iti dinding. Kat nabuong. Diyos ko, anyat ipartaan la itaoy. Nay, adagtuk-tuk-tuk iti rin niya. Sapay lako ma, tati anak kon la ita. Mabitlaang, umaya kaon. Naimbaga malumiyo, Tata Matias. Kunak no ti anak ko itayan ti dimtang. Si kamot kaya Miguel Baraw. Ha? Kaya tiwa sawen, awan pay ni Amira, Tata? Awan pa'y nga raw. Isot yung orayag. Nih, kat maluman. Apa ya di pay si Mangpet? Iso nga raw na madandanagan ak. Tano kastoy nga oras kat adda ko man iti balay. Bayan nyo, Tata. Tayo nakitaan iti balay apagpapayan na. Alaman nga raw Baraw. Kat nay talaga madandanagan akaon. Wen, Tata. Inakbiro kan tinubyak iti balay da Mayor Placido apagpapayan na. Agor ka, adda nagsardeng akot si iti arubayan Baraw. Ni mo buyo nga driver ni Mayor Placido jadim sa agit ikot si Tata. Anya nga tati gagaran na. Sumardenggan ngagsangit Amira. Ken sagay saya mo tinakusukuswabok mo. Kapoy tinaramit mo kanyak, Mayor. Sumarot naging kaijay birno tigkurang ka. Ilunod ka awinggat si Bibi Agak. Maramid mo nga tati manggura ken mangilunod kanya. Numakitang tilinaon ti portfolio. Apay, anya tilinaon daytan, Mayor. Lukatam. Sigurado ang mapunas tinaramid ko ang basolging ka. Numakitam tilinaon na. Awatam kat lukatam. Kukwam tinagyan na. Sukat. Di pa nang paragsak mo kaniya. Karasaan! San ka nagpuntot? Sige, lukatam day ta portfolio. Sige. Nakatuak
Agsardeng kan nakatulong ka na kami. Enjoy ang di kwarta kasubad. Di pa nang paragsak mo kanyak. Diyak pabayadan iti kwarta. Tirinakrak mo ang dayaw ko. Kanya nga ti planom. Agipulong ka, kadig iti otoridad, kasta. Kahit mo madadal ti reputasyon ko, kas mayor, kan pabalod na. Wait! Ikarom tinaramid mo kanyak. Day tatisan mo nga ramidan. Di mo gamdeng tagipulong iti oras sino. Ramidan day ta. Sana ka bumdang amang patay ka nga. Kansan lang si kategi karo. No di kat iraman ko paya patayin damam. Saan? Ayop ka talaga. Karasaan! Amumon akarasaan na. Kataramidak ti pangtak. Nurada alam ti daya ko. Agyaman na iti panangipakaamom nga ag-overtime ti anak ko iti balay ti amo yaw, boyaw. At ngamin paskin dagiti amo mi inton bigat tatamatyas. Iso nga imbaon nak ni Mayor ang mangipakaamo. Amarabyan ti anak yung agawid. Sige. Ano samto kumalangan nga itulnog ti anak ko baraw. Aywan tata. Sige nga Rodan. Taado pa iti aramidak. Sige baraw. Aganad ka iti panagmanehaw. Urayak lang na bang ara ni tiya ay ni Boyong Miguel Baraw. Oras siyak, tata. Kunak no at dandakas ang napasama kinamera. Ag-overtime na kaya, kas ko na ni Buyo. Huwag gaya, sa baliman ti malagip ka. Anya rin ta, tata. Kumusta ti ipapanyo kan ni Abogado Macario Valeriano. May papaniti tarigagay tayaw apan nakaland reform ti daga agam-gamuluan tayaw. Kuna na, tumulong iti panakagraryo, ti daga suksukayan tayo, tata. Lakaya kon baraw. Mauray ko pa nga ta, tinabayagan akalikagom tayaw. Apan nakaagraryo ti daga asuksukayan tayaw. Makisaritan to kano ni Abogado Macario kini Mayon. Mabigbig a politika ni Mayor Placido. Nabilag na nakawisan ni Titoray. Arig na timol tayo lang. Sa narikat tayo akalabanag. Sana bale, tata. Arumot kada tayo tinakaada. Kat mabalin tayo lata, at tuntunan ti karbengan tayo. Apay kay tala ti sangpet mo, honey. Gaputado dagiti kakailian tayo. Hanapan mi ka ni tulong. Ni Almira, Intulotan ni Boyong Yabalayda. naibunong yu ka di amin ti relief goods nga impayripak mo idirabi. Awan, nga madapay dagiti saan biyanay kan. Talagang ado tinapiktaran iti kalkal pa sa bagyo. Di intanto pa'y gumatang iti mabalin mo nga itulong, honey. Alaman nga ron. Paglakit din pagdating pulong may arilikos. Palapintas apampal. Tagyaman na kiti, umay mo pa nang itulod iti anak ko, Boyong Baraw ka. Awan na nyaman na tata. Sumurag ako niti balay, tata. Di ta kayon. Mabit lang balasang ka. Anda sa lunsudak biit. Amira, Sige tata. Mapanak mo ten. mabit lang. Sikaman langan ti pagsaludsudak Baraw. Mapanak ko tata. Nanay. Ang padadamutan asaan na lang italtalag. Di da nga takayat ti mapagsaludsudan. Nay, Miguel,
Rabiin ngam adda ka pailaang dito'y biranda. Sa anak pa makaturog, nanang. Adda ka di mang burburibor iti panunot mo. Nga iso, iti saan mo apakaturugan. Awan, nanang. Apay nga raw, dadi ka makaturog ako na. Tsak maroon maawatan ti bagi. Maapay kas pitirik na, nanang. Nahatap kanyak ni Rida. Wano, paggap ka di, ti ilablaban tayo apan nakaagraryo ti daga. Asuksukayan tayo, ti mang burburibor iti panunot mo, anak. Saan, nanang? Anya nga rod ti makagapo, iti saan mo apakaturugan. Anya nga tano? No, anya anak, apay adi mo ituloy. Saan? Ang mga nudi kay umanamo? Ibagam no anya man dayta. Panggap ka di kini Amira. Oo. Wala na. Anya ting may papankan kwa na anak. Anya nga tano? Tulagan tayong tikalay sa amin. Nanang. Anya? Kaya't munti mga sawa, Barok? Isuntumot lang ti papanan na. Saan ka di? Iso anak panunot ko na hintay itong makisarita. Sige. No, isuti ko nam kat sikat ti matungpal, Barok. Tabarang no, makabukal kayo ti apo kumikini Matyas nga amana. Mabit lang, humaya ka. Sino nga tati umaya bigbigat? Ay, naimbag abigat mo, abalayan. Ay, kumpadre Matyas. Si kamat gayam, kumaray. Anya ti ibagam, ta sinapsapap mo ti imay. Gaputa adda kayat apay bagat ti anak ko. Iso nga imaya. Anya? Sige, sumurak ka nga ron maray. Umay ka. Amira anak, anda ni nana masalaud. Anda ka no ibagana, iso arubwar ka dita silid mo. Matmaturog sa pailaan mo, kumpadre. Nakariingin, kumaray. Alaki di tatang. Alang may ka. Ay, ti ba tayo, nana? Apay akas lang nagsangsangit kabalasang ko. O nagpaiso. Apay akas tatilangam ang nabigatan, anak ka. Kwa? Oh, apay akas lang di ka makasungbat, Amira. Nagsangsangit ka kadi idirabe. Adda kadi saan nyo ang nagkinaawatan kinimigyan ng anak ko? Ha? Awan, nana. Apay nga raw dalimtag na kita matam, anak ka. Siguro, gapo iti sangkaw o nayapan nakaturturong. Iso alimtag iti matagtatang. Ay, mabit lang. Inaagtimpla iti kapeyo. Uray saan ang tanalpasa ko na nagkape balasan ko. Ha? Anya ka titi kagarayo, nana. Agpatpada kayo kin ni Miguel adi nakaturog idirabi. Ay, iso ana sapa nga imbaunak dito'y balayo. Tada kayat na apay baga. Ket sapay la kumata, mayat ka Amira. Anya day ta, nana. Tarigagayan ni Miguel nga umayda kan danunan. Nay, apay nga ron asan nga isuti umay mangibagay ti dahi taabana nga palayan. Kumaray. Mabain ka no, kumpadre. So, siyaklatan ti imbaon na. O, anya Amira, mayat ka kadi nga umayda kan danunan. Njak amo, nana. Nay, apay akas tati sungbat mo, anak ka. At nabayag mo tayo ngagnomyo kayo ni Miguel. Sa anak pa nakasagana, tatang. Iso apasensya kayo lang kumakanyakon, nana salon. Saan pa'y ko mga ita? Kumusta tinapanan nyo, nanang? Nagunag mo ta sinayo. Anya ti ko na ni Amira iti tarigagay ko. Saan ka no payla ang makadesisyon? Anya? Ken ko na ni Matyas nga amana. Nga apay ka no asyak ti mangimagbaga iti plano. Idinto ta adda ka no ngiwat mo amang ngibkas ti tarigagay mo. Imbagayo ko ma, ti rason. Imbagak mat. Ngam ko na dagiti agama. Anasaysaya at kano asikan tumatla ang timang ibaga iti tarigagay mo.
Anya ti kunam, honey? Nagikatan ni Amira akas katulong tayo? Wen, Iti anya rason. Apay biglaan ti panagikat na. Awan mat amok ana aramidan ta amadikan ko na. saan na babalin na mabuan na tinaramit ko ni Amira? Placido, apay amay kulkulang ka. Ah, Anya ti ammom arason ang nagikatan ni Amira akas katulong tayo. awan na mo. Gabi siguro na banugan ngagkat katulong. Si kantumat ngamin. Ah, no, apaya pabasulan na. Gapot ammom lang arudan nga ado ti as-asikaswan na dito'y balay. Isurot mo pailaan ang mapanagibunong iti relief goods kadagiti nadidigraan. Nakatangkayagan dyan eh. Ngam, apay di ka pala mapanitibalay na Mayor Placido nga amaw. Nagunagmatan kasi naay mo. Sana ko naman pantatang. Nagikat ako nakatulong da Mayor Placido. Anya, kaapay. Agsangit ka matay. Sana ko nagtrabaho ijay tatang. Nabanog ako na patagtagabo. Iso ang nagikat ako. Kahit apay nga raw nga agsangit ka. Awan, sige tatang. Mapanag iti kwarto ko. Na, pinanawan na ka. Anya nga tati mapaspasamak iti anak ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mayor, apay ang manangad-tangad kayo. Kat pasaray ikidimyo pa'y akasla aggan ganas. Siyagayam ti sisi mambuyong. Maburbur tya anak ngamin kadagiti garawyo, Mayor. Salabag ka! San ka nangagsaludsod? Tamangan at na makaduktal iti naramit ko. Awan to, Mayor. Taad da ti tarwar ni Mayura nga asawa yo. Amom buyong napnegak kini Amira. Nagpintas di pamagina. Kumaakit, dinispat sayo langan, Mayor. Tapno nataltalgad kayo. Salbag ka! Isunakit din ngagbalin na kriminal. Santo nga gipulong ni Amira buyong. Tasakbay ang nagsina kami. Siniperak pa'y tingiwat na. Maawatam ti kahit ko asawan. Huh? Buyong? Diyak kaya ito pag-aramidan mo't ni Don Placido, ti amak iti takas. Isuasan ko na ibagbagati naramit kanyak petya ang Mayor. Ni Don niya Agripino ti umawawag. Siguro, mas daawan ng apay asa anak asimura kiti trabaho ka. Saan ko asungsungpatan? Amira, agun-unit ta cellphone mo. Apay adi mo sungbatan. Asino ayat umawawag. Ni Don niya Agripina, tatang. Imbagam ka di kenkwana ti panagikat mo nakatulong da. Saan, tatang? Asino nga raw tinangibagaam. Ni Mayor Placido. Sungbatam nga raw ti awag ni Doña Agripina Ket ibagam, adi mon kayat ti agkatulong. Diyak kaya kasarita ni Don niya Agripina, tatang. Anya, kaapay. Basta, saan ko kaya kasarita? Morto nga raw ti cellphone tasyak man ti makisarita kenkwana. Siya kon ti mangibaga. Ana umakan ngagkat katulong iti pamilyada. Anya ti kunam, Matyas? Saanan akayat ni Amira ti agkatulong? Wen ma'am, makanaw ngagkat katulong ti anak kaw. Anya nga ro ti kayat na pagubraan? Jak man na mo, Mayura. Uno, kayat na ka diti sumrek akas sales lady. Ibaga na laang no kayat na. Ta iti department store mi ti pangisarakakan kwa na. Namagag to iti anak kaw no kayat na, Mayura.
O sige, damagam to. Maamwaktakan ka no anya ti desisyon ti anak mo, Matsyas. Naibagakaon ka ni Doña Agripina ti panagikat mon kas katulong da, anak ka. Anyang ruti ko na tatang. Mas daaw no apaya biglaan ti panagikat mo. Di imbagayo ko maana uma akon mo no. Nabanog ako nakatkatulong. Naibagak da ita anak ka. Kuna na mo ita nakasagana ka no amang tulong ken ka no anda sa balya sir ka matrabaho. Uray agin anak pailaan tatang. Mala, sikati makaam mo anak. Ngam ko na ni Doña Agripina. Ano kaya't mo ti agbalin na sales lady? Isirek nakakano iti department store da. Saan ko ama panunot ti kasta tatang? Nala, sikaman langan ti makaam mo. Di kapilitan no di mo pa'y kayat ti agbiraw iti sabalya pagtrabahuan. Hello Miguel, imbag tayo mawag ka. Kaslay nururay mo tiyawag ko Amira. Talaga? Gaputada kayat ko ngay baga. Kasta ka di. Wano, may papan ka di iti pinaibagak ni Nanang at arigagay ko. Saan? Anya nga rod? Nagikata ko nakatulong da mayor. Anya? Apay? Ada ka di sir ka masabali at trabaho? Tanagikat ka iti nabayagan na pagtatrabaho. Awan ti sa balya pagsirkak. Anya nga rod ti rason na nagikat ka akas katulong da mayor? Idinto ta dakkel pa iti sweldo. Basta, nagikata ko. Amira, denggan na ka di? Wan, Apay ang di mo sumbatan ti salusag ko. Apay ang nagikat ka. basta, nagikatakon ko nakarod. Nauma akong nagkatulong. Iso ang nagikatakon iti trabaho. Niyati ko na, injaya ni Amira iti sabali pagtrabahuan. Hari. Wan, tanauma ka nun nga agkat katulong. Iso ada tamat lang ti mangisarakan kwa na iti sabalya pagtrabahuan. Anya ko mga ron ti mabalin na paya pagtrabahuan malaksi di ti panagkatulong. High school graduate mat ni Almira. Kat kabaunan nalakit ti ag-sales lady iti department store tayo. Anya. Tanam na makayat na dahi tatrabaho. Tapay kumadi na kayat. Ibagak ka ni Matsyas akasarita nanto ni Amira. Adaw bawawag iti cellphone ko. Ni Chloe Matgayam. Hello, Iha. Ada ka di ibagam? Apay tayo mawag ka. Agawid ako nita lugar tayo, mami. Talaga jak mayulot yung kadal. Anya, saan amabalin adi ka makaturpos, Iha? Lukas na. Di yung kahit nga agawid ha? Talaga asaan? Nas ka na makaadal ka. Tapno may pagpanakal da kan tumat kan di papam. Sige. No di yung kahit nga agawid ha? Dito yaklat na nga rodan. Makaamuditan no anyan to ti pagbanagan ti biyag ko. Sige, umaya ko dito munisipyo. Bye. Sino di mawag kan kahani? Ni Bisi Mayor. Orurayin da kon para iti inauguration timpatakdermi nga evacuation center. Oh, apay analiday ka. Gapo ka ni Chloe, honey. Apay tanak ta. Anya ngagpaiso timbagana. Kunana adi na kanulat ta mayulo ti agadal. Oh, iso ti pangnamnama kasumukat no kanya kiti posisyon ko. Iso asa na mabalin, adi makagraduar di anak mo. Awagam to, kat sikatimang bagbagakan ko na.
Si dinaramid kanyak ni Mayor Placido. Nalaustig kurak kan kwa na. Kapit naramid na kanyak. Amira? Umayak na. Ni Miguel, isuday tok-tok-tok. Diyak ipadlaw ang sangsangit. Sana mo pala madlaw na di pa nagsangit ko. Amira? Mabitlaang, umayakon. Kunakit din mo, ada na pa na. Awan. Sige, sumur ka. Agyaman na. Apa niya may ka, Miguel? Ado na kiti kahit ko pagsaritaan ta. Sungay maya. Kas kumaitian niya. Di panagikat mo niti trabaho. Ha? Kuha, nabanong ka kung nagkatkatulong. Iso ang nagikat akon. Dahil ta kadilang tirason. Uno at dapat naununag makagapon. Di na ko mapagdamagan iti kasta. Noan niya timbag rason, patsiyam ko ma. O sige. O isuti ko na. Mamati Agyaman na. Saan ta nga ro na pagsaritaan ti may papaniti panagikat mo iti trabaho? Uwan Ti kahit ko pagtungtungan ta ti maipapan ka data, Miguel. Napanunod mo ka din ti idijayakin ka pa nagsimpata? Apa yan napasinay ka? Di mo kunaan, di mo pa napanunod, naging ganay ta. Talaga sampay, Miguel. So, ikan na kumay tinaan anay apanawan namang panunot anay ba? Iti idijayam apan nagkalay sata. Excuse me, kada kayo, agagayam ko. Umawawag kanyak ni Papa. Hello, Papa. Mabit lang tarumwarak dito ayan ko. Naringgor dito eh. Siyak doon di umawag kada kayo, Papa. Bye! Kadda ka di tapag didiswan kadag iti barakadam. Wan, Papa. Apagsipngat pa'y langit ay da kami dito eh. Wah, puro kan samot barakada. Mabaybayam samot yan di ba nagadal mo? Kunakmat kada kayo, Papa. San asong rakiti ulok ti Adal? Kan, apay pa'y lang agadalat? Bak nang tayo, mat? Oray bag nang tayo. Naskan lata makadal ka. Taday ta titawid mo adin tumaagaw ti sabali. Kaslakawaw ti ulok no maipapan iti pagpagayo nga adan. Sika lang ti pangnamnama kasumukat to kaniya ka di posisyon ko. Iso anas ken na makaturpos ka iya. Papa, oray sa anak ka makagraduar, kat mabalin tulad tama ta sumre ka kiti politika. Awan, nga may mayat madlang no makadal ka. Iso abaliwam ko ba ti prinsipyo? Natimbagan ni Miguel, iti may nakasinarungkaran, balasang ka. Di ka naman pa nagsimpami ko man, tatang. Adaan kayo matay iti umno nga idan. Iso nga awanan ti rason, apang kidkidang pala ang ti iti jayanakin ka, apang nagkalay sayaw. Sa anak pa yan nakasagana ang makiasawa, tatang. Nasaysaya at no kadagituya ti panagkalay sayaw. Napigsa kami pala nga mga awer kadagiti agbalintong anak yaw. Panunutik pa yan na yung baglay, tatang. Diyak kaya't yagdardaras. Ang mga nagbabawi akto lang iti kamautyanan. Anya ti kunam, hani. Iti diskuan ti ayan ti anak ta, kadwa na dagiti barkada na idi mawag ka idi rabi. Wan, talaga may sungsungan iti Manila. Saan amabalin ama pariwara dya kakaysuna nga anak ta, Placido? Nasaysaya at lang nga napagawidan ta. Aniya, takasanon ti panagadal na. Kunana adi na mayulon ti agadal. Iso abay amo no agsardangan nga agadal. Saan na mabalin? Takay kayat mo nga rod amay sungsong dya anak ta. Ang mga numakaaraamid pa iti pakay babay ng ti pamilya tayo no di ta pagawidan. Masapol,
Nga dalin ta na imbag balin na panggatang ta. Nang runa, bugbog tong nga anak ta ni Chloe. Sigurado lakit di amaragsakan na giti kakadwa ka manalon. Apaman na mamuan dati na pagsaritaan mi kini Abogado Valeriano. May papan iti lablaban mi apa nakalan reform da iti daga asok-sokayan mi. Ah, Tata Matias. Nagkapambaraw, Akwa, nagapuak iti opisina ni Abogado Valeriano. may papan ka na iti ilablaban tayo, apan naka-agraryo na iti suksukayan tayo adaga. Dahil ta kanit napagsaritaan nyo iti abogado. Wen tata, kat ko na, anak kasarita ng timay sapay nga abogado. Gayom na. Nagsaya atin no kasta baraw. Sapay kumaa. Sakbay man la matayak. Magraryon na iti suksukayan tayo adaga. Hello, Doña Agripina. Anya ti ba kayo? Ta nakaawag kayo, mat. Kaya't ko laang adamagan, no anyang ti desisyon mo. May panggap iti di jayang kan katrabaho, Amira. Kwa, Kunam ana umakan nga katulong. Kat amang ano kayat mo nga ron ti agbalin asels la iti. Ibagamlaan, di ka agbabain. Nakasagana ag amang isarakan ka. naibaga ko, Doña Agripina. Kayat ko ti aginanapay laang. Isala dingitak. No paayos ti ididyayaw kanyak at trabaho. Hello, attorney. Anya ti da magtimawag ka? Anya? Adda may kadwa nga abogado dagiti katalunak amayat amang laban kanya? Wah! Saan ang mabalin? Mayor! Ayun, dagil kalaban! May saka ba eh. Awan dito'y dagiti kalaban, buyong. Adda na iya away. Ha? Apa yung nagpaputok kayo dito yung rest house yo, Mayor? Gapo, iti gumilgil ay abapungtot ko, buyong. Anya nga minti ka pong tutyo. Ti kada, ti may sapay nga abogado amang isakit kadagiti katalunak. Anya? Talaga kayat da amalan reform ti daga. Saan na mabalin? Anya nga ti plano yo, Mayor? Dumngag ka, buyong. At ay paramid kuking ka. Bareng isot pagaligagawan dagiti dumablaban kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Miguel, papanamta nakarubwat ka? Ijay balay da Amira, nanang. Anya? Aldawo mo, di pa nang pasyar mo kenkwana? Saan nga iso ti gagarak, nanang? Ni Tata Matias. Anya ti ibagam ken ni Matias. Imawag ti may kadwa nga abogado tayo, nanang. Kat ko na, akayat na kam amakasarita kini Tata Matias. May papan iti tarigagay tayo apan nakaripurma ti daga ni Mayor Placido. Ay na anak, iti panangilablaban nyo ama reforma dagiti aywan tayo adaga ni Mayor Placido. Kasla, agnernerbius ako. Ano ko matpagnerbiusan nyo? Amang ano addan to kidi maisakripisyo abiaga po iti ilablaban nyo anak. Awan nga tamat, nanang. Baknang ken nabilag ni Mayor Placido. Awan tigaway tayo kenkwana Uray baknang kanabilag. At dalat tamat pagkamangan tayo ababasit, nanang. So adi kay kumamadanagan. Panulot ni Kristi adi nagas ti kasinsin na. No mapandag ti piknik. Madlaw ko kat. Kasla malidayan ti anak ko. Sipod nagikat katulong na Mayor Placido. Tata Matias, anda akon. Agdan ni Miguel. Umay na kung dagasan.
buyong, kendwa ka kadwa na. Sapay la ko matagbali kita. Itim paaramid ko kadakwada. Honey, damat buyong kardo kan iba dagiti nagkukuyog arimwar. Nang ibaw nam kadakwada. Akwa. Anya ka tatiba ka. Oh, apay adi ka makasungbat. Kunak, nang ibaw nam kadagiti taom. Ijay talyer. Dadal nga minjilugan ko. Imbaon ko ida. Napasigod dapat ariman. Napandamat lagayam nagpatariman iti lugan. Ngam, apay anay labag kakit din itay damagag no sa dino tinapananda. Ha? Oh, ano kami ti pambarama magdamdamag no sa dino ti pangibabao na kadagiti tao kaya? Tanya kumatdakas na numaamuak. Alabayamon, saan nga iso ti pagsaritaan ta? Anyang kami ti bagam ti nasigganak. Napanunot ko. At angay saan na mayulot ti anak ta ti agadali dyan Manila. Nasaysayat lang nga napagawidan ta. Aniya, sana mabalin Agripina. Takay kayat mo nga rod ang mamimpin sa na madadaal ti biyag kan masakbayan na, gapo iti barkada na. O sinalbaga. Pagawidan talaangan, tabarang maidalan tapay iti nasaya at adana. Kardo, Iban, agsaga na kay lata. Tabarang mauray tayo matlang arumar ni Abogado Valdez iti paraangan da. Narumar, rat-ratan tayo na dagos. Awan po ako. Ha, anda nagsardo nga tricycle iti batog tigit da ator ni Valdez. Dala kay Matyas kan Miguel dagiti dintang boy. Nasaysaya at mananukas ta. Sigurado ani Abogado Valdez tigagarada. Barang maparwarda. Apo! Attorney! Anda kami! Awan mo't lang ano may mangilukat itigit, tata. Ang mga nung nakapanawan ni Abogado Valdez. Kunana mo tita imawag nga orayan na ta dito'y balayda. Agtaulan ti aso da. Ah. Andan san umay mangilukat itigay. Orayan ta nga ron, tata. Bareng no ni Abogado Valdez day ta umayan mangilukat itigit. Iso nagpaisaw. Eh, agyaman kami, abogado, na dinoktamot lang tigay. Ha! Ay! Ha! Tumaraitan Miguel! Marahin ti kanok. Tata, orayan nak! Miguel, apay nga inlibag mo tiri daw kan apay abumbum sa kaadimtang. Anya tinapasamak? Oh. Kat apay adi ka makasao. Anya tinapasamak? Pinaltugan da ni Abogado Valdez na nang. Anya? Ay, sino tinang paltog? Di mi mo. Saan mi nakita kini Tata Matyas nagitigan man nanang. Hello, Buyong. Anyat madamag. Misyon na complex, Mayor. Natahayan ni Abogado Valdez. Ah. Good job, Buyong. Daggal ti bonus yung kanya. Iti pa nagbaligi yo. Agpaisaw, Mayor. Magagaran kami ang maka-apros iti kunayo apunus me. Langgong ka. Damagampay lang no agpaiso. Apay, awan panamatim kanya. Umay kayon dito reach out ko. Agkikita tayo. Tapno maalayon ti bonus yo. Mabit lang. Sa pala ko ma. Tani Amira nga anak ko na ita. Ay, naimbag nga aldaw mo, kumpadre Matyas. Si kamot gayam kumaray. Anyat ipagam. Nakaumay ka man. Ay, sumber ka pa ya. Dito nagkipagsalitaan ta. Ay, saanon? Adalang kayat ko adamagan kan iklaro. Anya day ta kumaray. Iti may papan iti pan nakapaltog ni Abogado Valdez.
Ay, wait. Nanaustik yung tut ko, iti na dyan napasamak. Di nakita ka nakosbo ni Abogado Valdez. Timarayak ang dagusan Naisursurot ka numot nagtartaray ti anak ko, hindi timaray kan kumpadre. Uy, nag-asa mo niya. Paltog na itan. Sino nga iti sana mapakigtutan? Anya? Apagiso makasango ni Abogado Valdez kada Matias ken Miguel di paltugan nyo. Wen, Mayor. Kat gapo iti kigtot dala kay Matias kan Miguel. Kat nagtartaray dangin madayo. Iti nakapasamakan ti krimen. Apay ngay nagkatawa kayo, Mayor. Gapo tamayat! Ngay suda ti babasulan iti pan nakapapatay ni Atty. Valdez. Anya? Ay, gaya mo niya. Aglalo kat nagtartaray da. Gusto ko na madamad gayam linaw na dakil nga ulom. Kunak nukas kalagot utik apaltat. 1. Isuda ti agbalin ni ta suspek, boyong. Apay nga italang ti sangpet mo, honey. Gapot na day nasikaso kay munisipyo. Ken nagsarita kami pa ikin ni Hepe. May papali din napasama kapamalto gini agsapa. Adangatan pamalpalatpatan dagiti pulis. No asino dagiti kriminal. Adan, ngam di na pa ilang mabalin ng butaktak ti kinasasinta. Dagiti awanan bain. Di dala na konsensyan anang patay ka ni Atty. Valdez. Mabalin nga danadagsen na basol na. Isuan ito reda apatayan. Isardeng takit din na pagsaritaan day tapang mapatay, honey. Sumsumgara kon. Anya nga rod, ti kayat mo pagsaritaan ta? May papan iti anak ta. Ni manan Chloe. Kayat ko na pagawidan, honey. Tadyak kayat ti panakay sungsong na iti barkada na ija Manila. Wah, sigaman langan di makam mo. Saan ka nabiyangan no anyaman ti panggedeng mo iti anak ta? Sige, pasang patimlatan no isot kayat mo. Hello, Mama. Nakawag kayo, Mat? Sa dino ti ayan mo ita, iha? Adaki di balay di barkadak diti tondo, Mama. Anya? Adaka ti tatondo. Idi mawag ak idi kalman. Kunam nga adaka iti pasig. Sa ita, tondo manan ti ayan mo. Manano ko, Ma? Barkadak mat dagiti sursurutan. Agawid kan dito'y lugar tayo. Tapno di kan may sungsong dita. Anya? Kaya't dakmadlangan na pasangpatan, Mama? Kapilitan. Nauray ka sa ti ayat mi makaadal ka. Di mo ba't mayulo ako ng ti agadal? Iso na saysaya at laangan nga agawid ka. Nagapwa magripina. Nagapuak ija Malay Balay Agency. Pinalo up ko ti kasapulan tayo akatulong. Anya ti kunada? Awan pa'y may rekomendada. Anya. I-cancel mo ti panangalam iti katulong iti dayjay nga agency. No i-cancel ko, ad-adda nga awan mauray tayo amang serbi kada tayo. Adam mo kagasaritam ngumayag katulong. Ha? Asino, honey? Ni Salod ngay na ni Miguel. Anya? Ngam, addan idad dayjay asalod. Kan amangan no di na kayat yag katulong. Kasaritam to. Imposible ati na kayat. No jaya ami ti dakkel sweldo. Sige, padasik to nga rod. Tauray kansela agton ti panangalata iti katulong iti Malay Balay Agency. Miguel, apay adi kamatla mapaanan ni Jay Talon. Nakatunga nga kamatlat tandi tatawa. Anya ayat ti parikot mo, Barok. Ti panakatay ni Atty. Valdez, nanang. Kasla napapot nga nun, nagiti kakadwa ka manalon.
Sino nga tangamin dagiti awan ng pusok ken kararwa anang patay kini Abogado Valdez. Isu ti may sa anam namaan tayo ang makatulong kada tayo. Bun nga ron, nanang. Pinatay damot din. Awan nga tat pakay naigan ni Mayor Placido iti pan nakapatay ni Atty. Valdez, ana. Apayan ko na yun dahita, nanang. Gapo ta iso ti agtagi kwa iti nalawa akataltalunan akayat tayo ama agraryo. Wen gaya man niya. Kat ni Atty. Valdez ti may sa tumultulong kada tayo. Tapno maagraryo ti daga ni Mayor. Miguel, Ha? apay dagiti agsasaro no alugan ti pulis nga agturong dito'y balay. Ni. Anya nga tati umaibaga dagiti pulis, nanang. Anya, maibilang kami a suspek kini Tata Matias iti pan nakapatay ni Atty. Valdez, Sargento. Ay, Linuloko na ita, Sargento. Takasano ko maibilang kami a suspek. Idinto tada kami titultulungan ni Abogado Valdez. Saan may apulos ang maaramit ti ipagpabasol yung kada kami kini Tata Matias, Sargento. Mabitla ang umayakon. Naibag amalam mo, salod. Ha? Ay, Doña Agripina, nay, da kayo at gayam. Sige, sumrag kayo dito'y tayo unag nga agsarita. Saanan? Tadyak mat plano ti agbayag, salod. Ay, anya ka diti masapulyo, Doña Agripina, ta. Imay kayo dito'y nanumuak taeng may. Aging ga itakat di kampay nakabirok iti sukat ni Almira. Iso nga imayak, takayat ka kasarita, salod. Sika kumante agbalin akatulong mi. Anya? Umayak agkatulong kada kayo? No ada pa nakabalin na, salod. Kat, kas ka ni Amira. Di mi tariga kayan ti istein akadwami iti balay. Ay, kasla saan ko nga amo ti isumbat ko kada kayo, Mayura? Sweldoan ka iti 8,000 iti kada bulan. Lumayat ka nga agpay akatulong mi. Apo, nagdakkel gayam ti sweldo nung mayatak nga agkatulong kada kayo, senyora. Wan, iso umanugot ka kuman iti ijidjayak ken ka at trabaho, salod. Ay, di la mabalin nga ibagak tupay iti anak ko ani Miguel, senyora. O sige, mabalinlat na. Ngam di mo ko mabaybayagan ti agdesisyon, salod. Tapno ammo mi mat ti aramidan mi. Agmauyong san nagiti pulis, Barok. Apaya data ti pabasulin daan ang patay ka ni Atty. Valdez. Iso ti bang tultulong kada tayo. Dahil tangarot ti saan ko ang maawatan, Tata. No, apay nga imay dagiti pulis itay dito'y balay. Ta imposible mo't ada tayo apatultulungan timang patay itimang tultulong kada tayo. Kasano ang madalusan ta tinagan ta iti imatang nagiti pulis, Baraw. Kasarita tanto ni Atty. Macario Valeriano, Tata. Noan niya tinasayat nga addang tayo. Saan nga ta amamati dagiti pulis? No isa patak kadakwada nga oray alun-unin na tatitagan o data tinang patay ka ni Atty. Valdez. Panagkunakot di dapat dyan nga ure ag sapatata iti sangwanan da, Tata. Nasaysayat langin nga iwahayat da ti paraffin test. Iti kasta, mapanagnakan da asaan ada tayo tinang paltog kini Atty. Valdez. Sinumot gamin di sana mabuteng iti dahi da pasamak. Apaglukat pa lang tiruangan alam daw. Nanalbuo nga at nakusbon ni Atty. Valdez. Bareng rumwar tumatlang ti kinapuno. Asaan ada ta tinang paltog kini Atty. Valdez, Tata. Yung kasano ang may panagnak ta dahi ta kanang iti otoridad. Bareng idalan data iti paraffin test, Tata. Anya dahi ta paraffin test. Babaan iti kunkunada a paraffin test, Tata. Mamuanda no nagpaputok ta iti paltog no saan. Diyos ka, nagrigatan ti kastaw. Mabuti nga payo na mapanigitalon ka. Gapo iti panakaat-atap ta. Ang data tinang paltog ka ni Atty. Valdez. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode
Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Nakasaritam ka din ni Salod, nga may agkatulong dito'y balay. Wan, honey. Anyat ko na. Saan kanupay lang nga makadesisyon? Ibaganan to kanupay ka ni Miguel nga anak na. Panagkunak at narigat itanapatgan ni Salod ti Jayam ken kuha na trabaho. Ha? Taan niya kumati makagapo, honey. Gapo itinapasama kina Atty. Valdez. Anya kumat pa kay naigan day jay apagtang. Iti panangalukoy ko kani Salod nga umay agkatulong kada tayo. Gapo ta ni Miguel ket may bilang amay sa kadagiti suspek. Iti panakatay ni Atty. Valdez. Anya? Dahil tatiam mo ka rason. Asaanin at arigagayan ni Salod ti umayag katulong kada tayo. Tatang, aldawan. Apaya, di kayo mo lang mapaniwaywayan dagiti dingwan nyo. Ma'am, ama ka ko na rumwar anak ko. Anya? Naibilang kami ngamin kini Miguel as suspect iti pan nakapaltog ni Atty. Valdez. Day tama tirigat na kadagiti pulis, tatang. Tatila mapapabasuldahan na marigatan da amang sulbar iti may sa kaso. Yung pulo sa di mi maaramid ka ni Miguel na jay. Ta isaw timang tultulong ka na tayo tapno mariporma ti daga ni Mayor Placido. Tatang, saan nga ta Kanya, apaya di mo ituloy ti kayat mo ko mga ibaga. Saanin, tatang? Ang mga nod at dakit di asaan amarisot ti simbang pay aparikutyo. No ibalikas ko pa iti agay ay ayam iti panunot ko. Ibagam latan. Dua talang mo't ngagsangsangaw. Awan mo't sa bali makangag. Kwa, ibagak ti ada iti panunot ko, tatang. Saan nyo lang ko man may bagbagay ti sa bali. Ang mga nod ada nga problema kayo. Malawan. Sige, ibagam noan niya dayta. Saan nga ta anakam ni Mayor Placido? Di pa nakapapatay ni Atty. Valdez. Anya? Ngamin, dagana ti kayat tayo ang mariporma. Kat ang mga naiso ti utak, di pa mapatay. Ay, Diyos ko. Dahito yan ti bagpagak. Addan adelikado nagpaiso ti atap mo, Amira. Boyong! Boyong! Anya ti bagayo, Mayor. Mapan kay ti balay da Matyas kan Miguel. Ibagam kadakwada akayat ko ida makasarita. Anya ti bagayo kadakwada, Mayor. Tapaya sa ludsudim kanyak no anya ti bagak kadakwada. Agtung palkalatan iti pangibabaw na ken ka. Sige, Mayor. Ngam, sa dinugayam ti kaya ti pagsasaritaan nyo kadagiti. Mapan ko ayaban, Mayor. Ayabam ida dito yung opisina. Sige, Mayor. Inak nga ro doon ayaban dagiti tao akayat ti akasarita. Amira, siguro, adamot nga tan desisyon mo, may papaniti di jayakin ka pa nagsimpata. Pasensya kan, Miguel. Sa anak pa nakadesisyon. Anya, no kasta, di mo pa'y kahit nga kasarta. Ikan na kumapay itinananay aguntaway amang panunot iti idijaya mapanagsimpata. Saan ka di pa'y nga umdas tinted ko ken ka panawan, panang panunot mo iti bagbagan. Nariripok pa lang ti panunot ko. Gapo iti sangsangwan nyo kinitatang aparikot. No dayjay ti rason, amok, addan tumatla panawan ang may panagnak may kinitatang mo, asaan ada kami tinang patay kini Atty. Valdez. Miguel, nasaysayat na masulbar pa yung umuna dito aparikot yung kinitatang. Sakbaya pagsaritaan ta, ti panagsimpata. Sige, no isuti ko na. Sigat ti matungpan. Oh, apay ati makder kamatan. Mapana ko, aro pa iti trabaho ki Jetalon. Sige, ha? Ha? Ada nakakutya dimtang. Ni matbuyong at driver bodyguard ni Mayor Placido jay timte. Ang mga nuaday baganakin ka. Miguel, aguli ka pa isang kape ako mampanaw. Ha? Kaduan nak dito eh. Apay akas lang maputang ka. Basta, saan ka pa ako mampanaw? O sige, kaduan ka pa lang. Bayat ti panakisaritam kinibuyong.
Da ka matlagayan dito'y balay, da Amira, Miguel. Siyak ka di ti gagaram? Doa kayo kini Tata Matias. Ha? Ha? Anya ti ibagam kada Miguel kan tatang ko, Buyong. Kaya't akasarita eda ni Mayor, ijay opisina na, Amira. Hey. Masapo na malpas ko'y arado. Sakbay nga agal alpay nuwang ka. Hey! Hey! Ni Amira. Iso tiyanday ti pungto ti pagar-aradwak. Kanyata ti bagana. Sa pandang tasawak. Tatang, alsaan niyo pa ilang tanong niyo. Ada papanan niyo kano ni Miguel. Papanan may. Mapan kayo kano di munisipyo. Anya ti aramidon mi ijay. Kaya't na kayo kano akasarita ni Mayor. Anya ka na ti bagana. Diyak ka mo tatang. Di mo't imbaga ni Buyong tirason. Nung apay apapaayaban na kayo ni Mayor. Amo ka din ni Miguel ti papanan may. Amunan tatang. Tanadano ni Buyong ni Miguel Ijipalay. Sige, alsaan yung tanong niyo. Kat ilinong yun. Tamapan kayon. Nakaawag kayo man, Mama. Kaputa kayat ko nga ibaga. Irubot mo amin ang ngarwatan, tagawid ka niha. Anya, bayat kayon nga gawidak, Mama. Kaputa di mo matlamayolo ako ng tiagadal. Manmanumatla sumrag ka iti pagadalan yun, tapuro barkada lang tatiar aramidam. Nasaysayat lang no agawid ka. Agyaman ak, Mama. O sige, agubata kita matlang. Kat agluwasak ton inton rabi. Agyaman nak tapinatgan nyo ti awis ko, Matias. Miguel. Anya kami ti bagayo ka na kami, Mayor. Napatid sakit di, tayong baon nyo pa iti makanawan nyo ngayon may nangayap kada kami, Mayor. Talaga na patag ti pagsasaritaan tayo, Miguel. Saan nyo nga ruto na baybayagan, Mayor? Ibagayo, no niya ti pagsasaritaan tayo. Panggap, iti pandakapaltog ni Atty. Valdez. Mayor? Apay, anak pamulagat ka, Miguel. Gaputa jak namnamahan nga iso ti kayat yung apagtutungtungan tayo, Mayor. Agpuno kayo langan. No da kayo ti akin naramid, iti pandakapaltog na. Sana na kami, Mayor. Nadalos ti konsensyami. Saan ada kami ti kriminal, Mayor? Anya garo ti kadayo, iti sangwanan ti gitna. Kenapa yan nagtartaray kayo, iti napasag? Gaputa nakigtot kami itinapasamak, Mayor. Pudno reta, Mayor. Nalaglagan ti kaso yo, no aklunan nyo langan tinaramid yo. Apay nga ipapilit yung aklunan mi, Mayor. Idinto ta saan mo't ada kami ti kriminal. Sandak nga ingatwan iti boses, Miguel. Adda kayo iti opisina. Pasensya kayo, Mayor. Ura ilibakyo na kayo ti kriminal. Ikarigatan lata ng iti pulis nagkalap iti pamanag na kontra ka na kayo. Apay nga ipilit yaw, ada kami ti kriminal, Mayor. Da kayo tinakita ng iti tao ang nakasango iti mapaltugan ti abogado. Ken iti panagtarayo iti mapaltugan. Dakkelan ng ebidensya ada kayo ti akin aramid. Kumusta tinapanan niyo, tatang? Anya timbaga kada kayo ti karasaan, Mayor. Karasaan ko nam iti sigur nga amom, Amira. Tatang. Itala amang ikaw, nga ibaga mga karasaan ni Mayor Placido, anak. Gaputa. Iso ti atapag nga utak iti pan nakapapatay ni Atty. Valdez. Iso na ibaga kakarasaan ti sigod nga amok. Talaga nga isumag ti atap ni Miguel. Yung agpatinggatay lang iti atap. Anya nga ruti bagbaga kada kayo ni Mayor Placido. Imbaga na ada kami ti atapon da ng papatay ka ni Atty. Valdez. Anya? Kasano kumada kayo ti atapan da? Idinto tada kayo ti tultulungan ti abogado. Minamauyong nga ron da itapanangat atap da. Ada kami ti kriminal. Kasano nga roden, tatang? Sana maturog ti Diyos, anak. Amaw, amadalosan tumot lang tinagal mi ni Miguel.
may papanitipan nakapapatay ni Atty. Valdez. Agyaman na sa pagkasimbang patani. At daga di bagam, taynururay mo ti sangput ko. Diyaga mo no maragsakan ka huno saan iti ipadamag ko kan ka. Nuan yaman tay bagamon, di nakpaggagaran Agripina. Ni Chloe, inrubot nan dagiti arwatan na iti ababangan ng apartment iti Manila. Sumangpatan ditoy. Wah! Nukasta, talaga di na nituloy ti agadal. Saanan? Taura itugtog na kano ti ulo na, kat di nalata mapastrek ti adal. Ti amok no iti panagsublin na diti lugar tayo. Kat may pagpanakal kon nga anak. Ngam sayang, tay malan sakin ka, Agripina. Anak aneng nang wano dagmal Placido. Nasirsiri bakpay ngam itisi ka. No nasirsirib ka si Kakumandi Mayor. Di syakto ti sumukat kan ka, inton aggraduar kan a mayor. Takayat daga nga ta dagiti tao. No nasayat ka kadagiti kakailyan tayo, nasaya atak tumat kadakwada Placido. Isungawan ti amok araso na didak kayat amang idaulo iti ili tayo. Para makitan to, Agripina. Ang maguray ka. Isaldang daan na pagsaritaan tayo tabanag. Tadayo pa iti eleksyon. Anya karod ti kayat mo pagsaritaan ta. Kayat ko amamuan. Noan niya di pangadang ni Salod. Iti panangijayam ken kuana ngagkatulong dito balay. Kinunanay di nga ibaganan tupay ka ni Miguel. Abay, di mo ka di pa inawagan naging gay di nagsarita kayo? Saan pa'y? Pues, awaga mon kat amuam noan niya kipanggadang na. Hello, iya. Papa, agawid akong dinamalay. Makadan na kayon kan na mama. Sige. Sumangpet ka nga rudan. Tadito'y ton ngituloy mo ti managadal mo. Anya? Ay, tsak kayat papa. Salbag! Para king kamot lang da ito'y nga rarabidak. Oray sana ka makaadal, papa. Bak nang tayumat. Nalawat ti daga apataltalon nyo. Kan, da kayo ti mayor iti ili tayo. Anya kumat pagdanagan nyo nga oray tsak makaadal? Anyaman na sa nikuwaket mabalin na mapukaw. Wenno agawan ti sabali. E dinto tati adal kat dinto pulos mapukaw kin ka. Wenno maala iti sabali. Syakton, ti mangimaton ka dagiti negosyo tayo. Wah, Kan, syakton, ti mang tarawid-wid kadagiti nalawa akataltalunan tayo, papa. Iso adida ko man pilitan nga agadal. anya. Apay nga ta. Tapos naglaladuta ka na bigatan. Maditi pagpakik. Amira, andamanan insangpet ko anay imas asidain ta. Ah, anya day tatatang. Nagparte da kong padribong kan tiriyo iti baka. Imuraga ak. Isa da ito yada iti supot na bit-bit ka. Kita mo, anto. Ay. Nga, dayo yun day tatatang. Sumabat ka niya kanya maguston nga mo na. Kasla, apay nga, alidukdukan ka ita makaangot iti karnet baka. Idin ko ta paborito am ti pinapaitan na karnet baka. Anja kaya tatang. Anja kaya ati agsiday ti karnit baga. Marurusok ka. Oh! Apayan balasang ka. Anyat makagapaw tarurusukan ka. Boyong! Boyong! Anya ti bagayong, madam. Inka irwar tilugan iti garahe, tada papananta. Sa dino, madam. Di kan agsaludsod, agtignay kan. Mabit lang. Ada ka di ibagam, honey? Adda babanan may kan boyong. Isungain ton sumangpet kami langan. Di pa nang i-drive na kin ka. Anya? Wan ang importante ti papanak, honey. Mas importante di papanan me. Isong orayam langan di pa nagsublimi. Wan ang saan mabalin na may tandan ti papanak.
Sa dino ayat ipapa na magripina. Mapanak iti balay da salod. Damagag no anyan ti desisyon na iti di jayak ken kuana at trabaho. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Papanan nyo nanan, nakarubot kayo man. Nakitibalay da mayor anak. Anya ti gagarayo kini Mayor Placido nanan. Saan nga iso ti gagara? No dikat ni Doña Agripina nga asawa na. Anya? Inak ibaga, amayata kon nga agbalin a katulong da. Saan nanang? Di kay mapanpatagabo karakwada. Anya? Awo na ang takelti di jaya ni Doña Agripina asweldo. ₱8,000 a pisos ti kada bulan. Uray pa'y, jak kayat ngayon kay agkatulong karakwada nanang. Iti anya rason? Sipod at atapon na kami kinitata Matias. Ada kami tinang patay kini Abogado Valdez. Imadayon tirik na karakwada. Kunam adumteng tumetla ang tigundaway, amadalusan tinagan yung adwa kini Matias. Pudno nanang, tatalagamat asaan ada kami ti akin aramin iti dayjay akrimen. Saan kumaati panangat atap kada kayo ni Mayor ti rason nga itali mong mutigura di tapusong. Saan ko amawat tidakas nga atap da kada kami kinitata Matias nanang. Iso adidak ko mababalawan. Anak, pinadakkel ka iti nasayaat a kababalin. Kat saan ka kumaamang itukit tigura iti padam a tao? Sanak asanto tapno alisto ang mapukaw tigura iti barukong kunana. Iso nga ulitak, di yung gamden ti mapan agkatulong kada Mayor Placido. Kaya't ni nanang mo nga awatan ti trabaho nga itidjaya ni Doña Agripina, Miguel. Untata, ngamlinapdak. Tada sakit tinakam ko kini Mayor. Oray siyak. Naitalimang matang tiguray ti barukong ko kenkwana. Gapo iti panangatap na adata tinang patay kanya Atty. Valdez. Inawagan na kita ni Hepe, tata. Anyat imbaga lang ay barak. Dandani ka nun ti resulta ti parapin test. Ngayon wayat na kada tayo. Sana ka mabutang no nyaman ti resulta ti investigasyon da. Saan tamot ang nagpaputok iti paltaw, hindi mapapatay niya Atty. Valdez. Sapay la ko man tamalawlawagan tun ti panunot ni Mayor. Intun rumor ti resulta ti parapin test tayo. Awan gayam, may sabalik man ti saritaan tayo, tata. Anya day tabarak. Itay imayak iti balayo. Saan ko nakita ni Amira? Adda nga biniti silid na itay. Maululaw kan kasla rorosokan ka na. So nga agin idda itay imay ka di balay. Anya? Ni, apay nga roda diyo yung bagay tay, tata. Tapno nakita ko ma. Kunana, ano mabalain, saan ko nga ibagbagakin kat kasasad na. Ang gapot na dinamag mo, di imbaga kaon. O sige nga roda, tata. Umay kunto kita nintun malang. Kat no saan to lata na saya ati marikrik na na. Kasaritak to. Tay nakpa-check up kini Doktora Susan. Nana Salud! Nana Salud! Nana Salud! Umay kami man! Awan sa matigagara taboyong. No awan, adda na panan na. Kat, iuray tayo latan madam. Salud! Umay kami man! Mabitlaag! Ha? Adamot gayam madam. Isunjay si mungbat. Ada siguro iti kusina itay, so di na naasikaso adagos, di pa nang pukpukaw takan kwa na. Ha? Ay, da kayo matgayam, Mayora. Buyong. Itay kami ipay nana. Di kay mo't mangikas kaso. Adaak namin iti kusina, tamadamaak nga aglutluto baro. Iso adyak nang agadagos, di pa nagkatkatukyaw. Sige, sumrag kayo Doña Agripina. Saanan? Tasaan mi mataranta ti agbayag, Salud? Ay, anya ka diti maipaay ko. Nakaumay kayo, Mayora. Kaya't ko lang amaamuan, lumayat kan iti idijayak kan ka trabaho. Ha? Ay, Doña Agripina. Wen ko na yun nana.
Taumay kayo to nagdalo si G-Mansion inton bigat. No tagibas si Tam ti 8,000 a pisos nga imbaga kasweldom idi. Uray anaya kun a 10,000 salud. Basta nagagat kalakit di kadagiti trabaho. Dakkel kantidad ti 10,000 asweldo yun, nana. Kas kay lamang opisina matan. Iso uwan ko na yun. Tamayat kayon. Ay, ladingita, doon niya Agripina. Jak maawat ti idi jaya yung kanya katrabaho. Anya? Kat no nagdagkalan ti jayak ken kasweldom. Sa kalpasan na, paayam. Saan akayat ti anak ko nga umayak patagabo, senyora? Una na, amabiyag na kano. Iso asaan kano anas ken asumre ka kakatulong. Napanakkel mat ti anak mo, salud. Saan anapan nagkal, senyora? Ngamkit de, agpaiso amabayag nakmat nga inana. Nga uray no sa anak asumapol iti pagtrabahwa. No kasta, pinalan ti desisyon mo. Adi mo kayat ti umay agkatulong kada kami, salud. Uwan, senyora. Pasensya, kailangan no. Paayag man ti idijaya yung kanya katrabaho. Nga uray no dakkel kumatiswil daw. Agripina, apa yasan ka matagtagari sipot simbang pet ka? Gapot ta pinaay ni salud ti idin jayak ken kwa na at trabaho, hani. Anya? Kinuna kanu ni Miguel, amabiyag na kanulatta nga uray saan nga agtrabaho. Ha! Sinalbag. San man ngagpanakkel day jay a Miguel? Tanalipatan nan sana katalhunan tayo langit Nadamag ko pa'y. Asaan dalata sumardeng abumiro kiti mabalinda pagpatulungan. Tapno mariporma laeng dagiti taltalon tayo, hani. Ambisyoso na unay. Siyakit din ti kayat dangikatan iti karbengan kadag iti nepundar ko adaga. Saan nga mabalin, Agripina? Talaga saan amabalin, Placido? Iso kasaritam ana imbag ti abogado tayo. Awan bagdanagam. Igam ko tituray ti daytoy nga ili. Kat arig na kuton lang dagdyay amayat amang kakat kanyag. Papanam, anak. Itay nakadigos kagat nagsukat ka adagaws. Ijay balay da amira, nanang. Anya? At apay adi mo lang may parabein. Rantam sa ti mapan makipangmalam. Saan, nanang? Sarong karak lang ni amira. Tamari ka no tirik, nanang. Anya? Sintiag ko na. Ni tatang na. Nabayag kami itay nagtungtungtung ijay talon. Kat na istorya na. Maululaw ni amira. Kan kaslam marurusok ano kan. Anya? Iso ngayon nakitaan. Tano talaga madilat na tirik na. Alukuyak nga agpa-check up. Tauray siya kung timang kuyukin ko ana iti doktor. Nana. O sige, iha. Lutuak dagiti ibagbagam akayat mo asidaan. Okay, bye. Sino jay mawag, honey? Ni Chloe, nagluasa na sumangpat. Alia. Kat no yung baga kiti may sa driver tayo. Asukunan na di Manila. Di na kayat ti pasukon. Tada ka no pa'y dagasan na barkada na ija Pangasinan. Ania. Uray iti panagawid na at dalat na barkada na pakatagtakan na. Bay amon, uray ta sumangpatan, hani. Bagbagam tuman anay bagapaman na sumangpet. Naskan nga ilugar mo matimang bagbagakan kwa na, Placido. Ha? Sikaman lang ti makamu iti anak ta Agripina. Mabitlaang, umaya ka. Naimbaga malamya. Tatamatsyas. Miguel, talaga ngayon pay sumtimay.
Gapot madanagan iti kasasaad ni Amira, tata. Agora ka nga raw, tayo nakparwarin iti silid na. Ha? Saan ka di pa rimrimor? Saan ba ay? Malamin ka no, rumwar iti kwarto na. Uray naklatan dito, tayo nakayabat. Wan, tata. Diyos ko, sapay na kumata sana kimaruti sa gabanit kay ayatek. Ha? Niador ni Valeriano. Isuto yung mawaway. Nangatatibagan. Hello, attorney. Anya? Kaya't dak ang makasarita intun bigat. O sige, attorney. Umayak dito opisina nyo. Uwan, attorney. O sige. Bye. Again. Tata Matias. Apay adiyumot kadwa ni Amira. Talaga ka na, ama diti bagpagina. Ha? Sa baliwam tulangin, sa rongkara. Anya? Tata, di la mabaling ngayon nakitaan iti silid na. Pasensyakan ba raw? Yung talaga di na kahit ti masinga. Baliwam tulangan, timang pasarkan ko na. Nagadukit din na putahi ti pinalodom, Agripina. Amin dagita makita masidaan ket pinaluto ni Chloe nga anak ta. Anya? Bareng no dandan ni itan ti anak ta. Magagaranak matan ti sa sangpet na hani. Sinalbaga. No siya kadyak magagaran. Tasan tamad na may pagpanakal, iti susangpet na dito lugar tayo. Uray nagsardanyan nga agadal di anak ta Placido. Ipagpanakal kun tulat ta nga isu ti anak ko. Iso tinamnamaag. Asumukat to kumakanyak kas mayor. Ngam di mo't nakaturpos di pa nagadal na. Uray saan anak katurpos ket mabalin tulat tamat nga kandidato. Sa bagay, ngam nasaysayat ko bamot lang no adamot ipagpanakal na diploma na. Sang kapirgis lang a papel ti ibagbagam a diploma, Placido. Nagadon, sang kapirgis abapil lang ngagpaiso ti diploma. Ngam no magunod kumamot yanak ta, dakal na pakaidayawan ta naganakin ko na. Mala, lipat mo ti ibagbagam a diploma akayat mo amagunod ti anak ta. Mayor, Ha? Doña Agripina, abdan ni Senyorita Chloe. Nangagmuha ni. Ah. At nandiyan anak ta. Umay ka. Inta sa bata. Nay, Miguel, pagbiit ka matitinapanam. Ay, kumusta ni Amira? Saan ko anak kasarita, nanan? Anya? Naapay, di mo naggapu kay Jebalayda. Wan, nanan. Ngam sana kayat ni Amira ti paisturbo. Ta, guri-gurin ka, no? Talaga maritirik, nanan. Barang sumaya at ton tirik nana inton biga. Ison tulatan ti papan mo pa ng sarong karken ko na. Wan, nanan. Kan igatangak tuman karagiti paborito na prutas. Bareng sumaranta no makapangan. Amira, anak. Amira, bumangon ka sa mga aldautan. Amira? Di mo't sumungbat. Maturog nga ta. Ay, saan ba't kaya man nakalak? Ito ang kulatan. Amira? Apay ngagsangsangit ka. Anyat na sakay. Tatang, nakasagsakit. Kanya, dapat man tamuging mau. Kamangan mo, dagurigor mau. Saan ka mo tanabara? Anya tinasakit, balasang kau. Tsak may pagkakit, tatang. Agsaw ka kuma. Anya tinasakit ako na. Tatang, Ibagam atap na amaw.
Ipan ka di ospital, no nyaman na ita nasakit at marikrik nam. Saan? Saan ko kaya tagpa-doktor, tatang? Angin ko na mo nasakit. Anya nga na ita nasakit. Di mo mo't ibaga. Apa kita anak mutlatan. Anyat na sakit mau. Di, tiyan ko, tatang. Awan, nasakit ni tiyan ko. Ay, lukas ta. Ipan ka nga ron iti ospital, tapno maagasan ka. Saan ang tatang? Agkalkal mamit kitin. Sigurado ka? Awan. Saan na masapol ng agpa-doktora. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagdadak ka tibungan lang iti mais ka. Makaay, ayaw abuy-buyay. May panubos ti apo. Mabalinton nga apita, ninton umay abulat. Tata Matias! Ni Miguel, gusto ko masinag dito ayan ka. Imbag ta nakita kayo, tata. Apay, anday bagang barawk, nagkapam aya, ta pitak-pitak mo nagiti sakam. Madamaak mo't ngagpadpadanong karagiti pagay ko dita bangir awaig, tata. Gamimpas pasarak ko timay dito eh. Baring makita kayo. Anda ka din napatag pagsaritaan ta. Napanak iti opisina ni Attorney Valeriano, itay bigat. Tay nawagan na kinikalman na kaya't nakamakasarita, tata. Kahit anya nga raw, tinagsaritaan niya. Kaya't datayo ka nung makasarita aman nalon, iti opisina ti Dar, tata. Anya? Wen, tata, kit kaputa da kayo ti dadaulom eh. Iso dagdago sakmot nga imay dito eh. Itigas tayo bagak kada kayo. Narigatan, ang mga numalipata. Ala, pakaamuam to nga raw, nagiti kakadwa tayo aman nalon. Ta agmi-meeting tayo. Sa dino adiso, tata. Itim patakder tayo akamarin, iti pong tutitalaw ni kakapidraw. Kit kaanon to nga ron? Orenton bigat, oras ti alas 9. O sige, tata. Isunto ti bagak karagiti kakadwa tayo aman nalon. Agpartiyak to iti pato. Ay mayat, sa tumutan ti agluto iti napaw eh. Sigurado abasi matiyag to namanong Nestor kanang Gundo. Tayo suda tiyag parparto at karagita ang produkto. Ay lakit di ah. Sigurado nga dan tumabartag no sa nga burnay ti itugot nanto abasay. Awan gayam, tata. Malagip ko. Kumusta ti kasasaad ni Amira? Ay na, naklatak iti isasarak ko iti silid na. Ha? Apay? Natadakit din iti suling agsangsangay. Anya? Apay ka no? Kimaro ka rin ti sakit na? San mo tanabara, hindi dapat timuging na. Kunana ang nasakit ka no ti tiyan na, ngayon pagsangsangitan na. Kasta ka rin? Ang hindi ka madanagan baraw. Ta sakbay ngay mayak dito talon. Naimbaga na yun, ti sakit ti tiyan na. Mayor! Oh, abay. Sang-sangpet mo lang manipot iti nang iba orak. Kan ka ngumkaslad na kayat mong ibadamag. Talaga nga da, Mayor. Kat sigurado abo maralaki di manandag iti pidit-pidit yun mama nyo. Di mo ba ibayagan wanyaman day tanasaga mo at magbuyong? Dagiti katalunan nyo, Mayor. Agmi-meeting da kano inton bigat. Iti pakarso nga inaramid da iti pungto ti talon ni Kapedro. Anya kumat bibiyang ko nagmi-meeting da. Aguray ka. Nadamag mo ka din wanya ti pagtataripnungan da. Panggap ka no ti ilablaban da apan nakaagraryo dagiti talon nyo, Mayor. Anya. Dukasta. Masapol ang mabakdan to iti panagmi-meeting da, buyong. Anya ti plano yo, Mayor? Kasaritam dagiti kakadwam. Agpamarangdan to atulisan. But nganda dagiti katalunak mawatam mo. Wan, Mayor. Matungpal kas bilin nyo.
Mayor Placido. Tisaanan ngay sa sangbat ti binulan ko. Tiga muna. Diyawanan bain ang mayor. Di mo kamdan tagipulong nga mira. Tasana ka bumdang nga mang papatay kada kayo iti ma'am. Numadadal ti dayaw ko akas mayor. Yang kasano nga rudan. Katagdadagsan akon. Sino ti bagagto nga ama? Ti si Kuko. Wan kaya, malagip ko ti iti Jaya ni Miguel apan ang kasarmin. Anya ti aramid. Nakadadayo ti turong dagiti mata Agripina. Anya ka diti pampanunutan. Ni Chloe nga anak ta. Kunana nga agtalaw ka no ipilit ta nga ituloy na ti panagaadal na. Anya? Kunakmat nga minkan ka. Santan nga ipilit ti panagaadal na. Ha, buyisit kiti. Talaga ngay malaking ka na diyang anak mo, Agripina. Anya? Sika ti malaan dya anak ta. Saan kit di asyak? Ngam nasiri ba? Saan ka tagmalagaskin ka? Agpada ta amasirib, Placido. Ha? Wanang sikat inang ipas ngay kang kuwana. Asino nga ro di dati malaan na? Ay, isardeng ta na pagsaritaan day taba nagplasido. Kat, anya nga ro di ta, ti desisyon mo. Saan tan nga ipilit ti kayat taga ni Chloe? Tama nga no ad-adda may sungsung iti saan anasayaat. Sige, sige. No isot kulam, makamukan, Agripina. May surusur kumatlangan anay baga karagiti amin akakadwami aman nalon. Kini Mayor Placido, ti meeting mi inton bigat. Ina ko nagdigos. Tanapan pa siya rin ni Amira. Baring no kaya't nakitan asangman. Ti ayat ay. Amira, anak ko. Umaykan, tamang malimtan. Nakaluto ako. Anya ti linoto ya si datayo. Lauya ako kung baka. Ay, jak kayat tatang. Ha? Apaya di mo kayat kat no paboritom na jay. Basta, jak kayat tayo mo na. Marulusok. Ha, nay. Tulok kamot ngagpaisaon. Marurusok ka kiti pa nang ibagayo karnit baka ti si datayo tatang. Anya nga raw, ti kayat mo asida ay. Kwa, ada ka di pa itarong kan parya iti ref. Ada pa ay. Sige, kayat ko ti pinakbat. Isulangan ti luto ka si Dak. Dita kayon. Napanan iti kusina. Agluto ka no iti pinakbag. Kay kayat nakitin na dyan, nung tilinauyak ako kung tibaka. Anyati ko na, Agripina. Imbaga ni Chloe, kayat nang imatunan, tinalawa kataltalunan tayo. Wen, kidkidawan na apos ganta nga administrador ay tinalawa kataltalunan tayo. Wanang madagdama problema tinasawa daga. Ha, kaya dagiti katalunan tayo amariporma daya daga. Amo na gatamat kay aramidan na ni. Kasanon, no may palupos na amariporma tinalawa daga tayo. Adda tamatamang subaybay kan kuana. Sa bagay, ngam nasaysaya at kumano dagiti negosyo tayo di matunan na. Di nangarod kayat. Tatimat pa nagbalin na nga administrador ti kayat na. Ala, panunutig to pa yan ang bagdayta. Tama nga no ad-addan tukit ding ad-darum sa problema no agbidutak iti pangadang ko.
Sugak, tatang. Nagustok ti pinakbat. Mas daawak kini kabalasang ka. Kinay kayat bukit din tinatang, nandiyan linauyak ako kung tibaka. Saan kayo na mas daw, tatang? Sigod mo naman nagsidaki tinatnatan. Bagay. Wan kaya, ada ibaga kada kayo. Nandiyan day tabalasang ka. Awati kon ti ijijaya kanyak ni Miguel apan nagkalay sa amin. Nagpaiso ka day. Di ka agang angawlaan. Wan, tatang, agpaiso. Saan kayo nga angawan laan? Nakapangad din akon. Ay, agyaman na kabalasang ka. Kaya't kumutang ang makiasawa ka. Anak pala kadwayaw amang padakil tao kanagiti anak yaw. Unay kayon, tatang. Kaibagbagak pala kayat kundi makiasawa. Nagarapaap kayon iti apo ko. Ay, siyempre Yaputa magagaran na ka na madaan ni iti apo ka. Boyong! Umay ka man! Iti ba kayo, Mayor? Masidag ka at di ka makipimpinok ka kanya. Matuloy ka dimot lang ti meeting, dagiti katalunak kitang aldaw. Wen, Mayor? Iti ka dimot lang lugar, ngayon baga dati pagmimitingan da. Wen, Mayor? Iti inaramid da apakarso iti punto ti talon ni Kapedro. Dukas da. Nakasarita mon, dagiti kakadwam, amang butbuteng kadagiti manlalon. Wen, Mayor? Ito ay mawag ni Punso. Kat adada ka no amin ng Jerry Sasyo. Pues, danunim nga rodan nida. Katiwan-wan mo ida iti rumbang nga ramiden da buyong. Wen, Mayor? Ngam, ulitan, but-but ngan dalaang ida. Mabitlaang, umayakon. Kumusta ka, Amira? Miguel, si kamat gayam. Sumrag ka. Agyaman na. Apag-isutin may ka. Ada na pati kapag salitaan ta, Miguel. May panggap ka rin sa lunat mo. Ungayam, napad ka din nagpa-check up iti doktor. Saan pa'y? Sana may papan iti salon at ko ti kayat ko pag salitaan ta. Ha? Ano nga ron? Di na ko mapaggagaran. Ibagamon man niya ti pagsaritaan ta, Amira. Kwa, may papan iti idijayam kanya ka pa nagsimpatan. Ha? Ano ti desisyon mo? Mayat ka rin na makikalay sa kanya? Saan kan tumatang nagbabawi? Amang ikalay sa kanya, Miguel? Apay ko mga nagbabawi ha. Idinto tayo ayatan ka unay, Amira. Oray siyak. Ay, ayatin ka, Mat. Nakasaganak ang mga ipusta itibiyag ko para ka. Kasta ti kinapatid mo kanya. Sapay na ko, Ma. Tasaan tong agbaliw dita pa nagayat mo kanya. Saksik ti langit, Amira. Si kalaan ayat ingganat tong palbiya. Agpaiso, Miguel? Wen, iso nga ibagam ko man no anya ti desisyon mo. Kaya't mo ka din ngagsimpata? Uhan, Miguel. Agpaiso? Saan ka rin agangangaw lang, Amira? Saan ang agang angaw, Miguel? Talaga nakapangading ako na makiasawa kan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanang! Nanang! Umayo man ni Lucatiri daw! Darasan niyo! Why, umaya ka. Nanang! Nanang ko! Apa niya inarakop nak anak. Anya tinaknakan mo aya, takasla nakaragrag sa kaunay asimbang pait. Gaputa kayat matlaangan ni Amirang agsimpa kami, Nanang! Ha? Paiso anak? Nanang! Saan ka mga rabrabak? Puno ti magbagak! Nagsaya atin no kasta.
Ay, inakto nga rin pakaamuanan dagiti nasisingid akakabagyan tayo. Mapantay ton dumanaw. Diyos ko, sabay lang ko ma. Ta saan ang nagbidot iti pangadten ko makiasawan ka ni Miguel. No sa naklanag si kong kapot inaramid kanya day jaya ang mayor. Adayo ang mapanunot kung ti makiasawa. Almira, Ni tata, umay dito eh. Sana mabalin naman law na ngagsangsangit ak. agsangsangit kan samot balasang kao. Ni, saan tatang? Napulingan na kami ni so alidlid-lidik dagiti matak. Kung nagsangsangit ka itayan. Saan? Anak, saan ka nagbabaway? Itinagbalin ang desisyon mo. May papaniti pa nagsimpayan ton ka ni Miguel. Saan tatang? Ay, nasayat. Ano kasta? Nasaysayat no makiasawa ka. Tada, lang ang mga aware ka na itagbalin to nga anak yaw. Uhen tatang. Sige, mapanak nga roda ni Gitalon. Ay, uwan kaya. Hindi nakilaklak ama ninton aldaw. Sa anak nga umay mangal daw dito balay. Ni, apay, adda ka di pakipunsyonan nyo? Awan, ang adda meeting may kadagiti kakadwa ka man nalaw. Kahit napagtutulagan may, nagluto kami tulatan iti pangaldawan may. Sige tatang. Ngam, anya ayati pagmimitingan nyo. May papaniti ilablaban tayo apan nakareforma ti daga. Asuksukayan tayo. Hello, Buyong. Kumusta kayo niti lugar ang nagpwestuan nyo kadagiti kakadwam? Okay kami lang dito, Mayor. Adda ka din dagiti Jaskia Katalunak iti lugar na pagmimitingan da. Adudan, Mayor. Adda pa lang sumangsangpod. Sige, agpaliiw kayo lang, Buyong. Wen, Mayor. Pero litak, pangbut-buteng lang tiaramidan nyo kadagiti sinalbag a Katalunak. Agulimag kayo kakadwa. Ulimag. Tarenggan tayo ti bagati leader tayo. Agyaman na, itikadayo amin, kakadwa. Inangay ko na ito tarip nung tada na yung bagadamag arumbang unay amaamon niyaw. Kuna ni Ator ni Valeriano, nga itilaksid ang napapatay ti may nga abogado tayaw, ang mangilablaban iti pan naka-agraryo ti daga asok-sokayan tayaw, ket itultuloy na lata ti mang tulong kada tayaw. Gan kuna na pa kakadwa. Ako yugan na tayo iti masaknan nga opisina. Takayat da tayo akasarita ti mangidadawlo iti nasao nga opisina. Anon ko nga raw, ipapantayo, Miguel. Dayta ti pagtutulagan tayaw. No anya nga aldaw ti pan nakasango tayaw, amapan iti nasao nga opisina. Agulimak kayo lang. Di kay unay makatagari. Taamangan no adda makadlaw iti panagsiin tayo. Akas la marabutit. Mayong, timakdaran na kiti manalon karag iti nagtugawan da. Nalpasan ti meeting da karado. Dito yung tinapinta sa gundaway. Apa nang but-butang tayo kadakwada. Mayong. Kardo, agpaputukan. Adda na tamaan, Kardo. Deliktadon. Pumanaw tayo dito. Ustunan, Mayor. Sardengan da kuman adanog-danugan. Imbagakin ka, abot-bot nyo lang ida. Ngam apay nga damot ng pinatayo kadagiti Katalunak, ha? Ay, sana na gagara, Mayor. Nayaw awan na bala, tinakatama kini Kapidro. Sumaranggan!
di ka nagkalintigan. Tad-ad na lang nga gumila. Hayab! Tipungtod ko ka na kayo. Ay, sorry, Apo Mayor. Hello, Amira? Apa nga mawag ka? Gaputan na nga ko iti radyo din ang pasama kapan nakapaltog ni Kapedro. Ayan yung kadi kadadatang. Adda kami dito yung morgue. Itay napaltugan ni Kapindro. Intaray mi ada Agust dito ospital. Ngam, hindi klaramo ti doktor at dead on arrival. Diyos ko, anya dagituin na mapaspasamak, Miguel. Adda ka di amo yung abasol ni Kapedro iti pada na atao. Ngaisot ka po na pinaltugan da. Awan ti ammo mi Amira. Nakasaysayat unay ni Kapindro. Lukas ta, awan atapin yung akin aramid iti napasamak ka ni Kapedro. Adda, Amira. Ha? Sino? Ni Mayor Placido. Tatang, san arumbang ano asino la ditante at atapin nyo iti pan nakapapatay ni Kapedro. Ta sino kumapay ti atapon mi sa balay? Tatang, nabilag at tao ti at atapin nyo ang mastermind iti pamapatay. Wen, ammo may. Kat iso lang ti makabaal amang bayad iti kriminal. Tapno pagudas na nagiti kagura na tao. Wan ang Ammo ti mayor, no kasano ti kinaingat ni Kapindro, iti ilablaban mi akarbengan tayo aman nalaon. Wan, ngam, adalang ama arunan ti pungtot kada kayo ni Mayor. Nung maamuan na nga isuti at atapan niya ang mastermind iti nasawa pamaltog. Saan kami amabutang, Amira? Nakasaga na kami alumaban, aging gaken patay. Nanang, nakasari tayo kadin lagi tinasingad a kakabagyan tayo. May papan iti intay to idadanon kini Amira. Uwan anak, ngam idi madamag dati napasamak apan nakapaltog ni Kapedro. Ket kunada nga itantantay paylaeng timapan makisarita. Anya? Apay? Gaputa, mabuting da ka na. Unang, sanmat at ti pamilya ni Kapedro ti mapantayo kasarita, nanang. Ti mat pamilya da tatamat jas. Uray pay, mabuting da kanulat ta, tamay may samat apurok ta ayanda. Kanon to nga ro ti kada ipapantayo, nanang. Kunada, apalpasan tay laangan ti tabon, tasada kanto idanaw. Anya? Ay, kasano no mabayag amay masayag ti bangkay ni Kapedro? Amang ano agbabawin to ni Amira. Saan nga tamot ang makabulan ti panakay masayag ti bangkay na? Siguro kat siyam lang nga aldaw baro. Taawang mat kabagyan na nga da iti adayaw. Anya nga tano, datay latan ti mapan makisarita, nanang. Bayan yun nakiti kakabagyan tayo. Oray saan dan nga mumay. Anya? Ay, nakababain. Naibagak meten kadakwada. Amang ano, di danto meten kayat ti umain to nagkasar ka. No saan ta akadwa nga pandumanaw. Anyan da di ariknak. Ay, nagrikat kayam ti akino. Diyawanan pa in a Mayor Placido. Sana kumakas to ita no sana gapoy ti kinaayop na. Naibaglakit din na nakaawayan ni tatang. Andan niya di kataltarunan. Ang mga namaburburtsaan gapoy ti kakastoy kasasaad ko. Ang mga Sapay daw may. Sino day ta? Shak, Amira. Ni Miguel, ayusik ti lang haka. Diyak kaya't amadlaw na nga da sa bali ang mariklik na kiti bagik. Kunaklan wada na panamitay awan mangilukat iti ridaw, Amira. Pasensya ka na kumahan. No diyak nangagadagos ti panagtuktok mo. Nakaturo ka ngamin itay. Aputan na po yata nakidirabi eh. Di mon samot ton may turuturog, ti panangururay mo kada kami nga umay dumanon. Ha? Uwan nga ta. Kas tanga-tangag pa iso, Miguel. Kano kayong umay?
Dahil tangarod ti gaputi na kaumayak. Ah, apay. Gaputa, saan kampay lang na umay dumago? Anya? Apay. Makabababawi ka kadi, iti naibagam kanya kiti. Agsanod ka kadin ang mga ikalay sa kanya. Sa anak ngagsanod. Ay na, ipatay ko sa mo, di ka maasawa. Anya? Kat apay nga rod, adi kay pala dumanon. Kwa, gaputada ka no, panagbutang dagiti nakasarita ni Nanang akakabagyan ni na umay. Gapu iti pa nakapapatay ni Kapidro. May sangarod apurok ti ayan tayo. Apay kumangay ang mabuting da. Idinto ta, itimot pungto na ti amyanan ti ayan ti balay da Kapidro. Idinto ta, adda kami matitoy pungto na iti bagatan. Mabuting na kanulat ta. Gaputa paltog ti nakatayan ni Kapidro. So nga, malpas kanulatan ti tabon ti Amy. Sigaan, iso ti kunayo. Iso ti masurot. Kunakin ni Nanang ada kamilatan ti umay makisarita kada kayo. Yung kunana man, mga agpauyo dagiti kakabagyan mi nakasarita na. Ala, di ka madanagan, Miguel. Makaawat. Agyaman na kamera. Buray ka. Apay akas na aglulusyaw ti lang. Ni? Saan mo't Anyasa. Kat no ni. Kasla pumuspusyaw ka. Gagangay na dayto, itanapuyata nakidirabi Di ka madanagan, Miguel. Awanda ka sa mapaspasamag kanya. Dokasta. Talaga nga awan ti Margaret na. Awan, kunakmat. Madanagan na kami. Kasladyak may gad ti agtrabaho ni Ditalo. Lumamwak nga da sakit mo. Honey, anya ti pagdurasan ti investigasyon dagiti pulis. May panggap iti napasama ka pamaltog iti na minsan nga aldaw. Awan pa itapan lagi ti pulis. Nagkapsot meten dagita a pulis nga agim investigar. No aging gaita ket awan pa'y pagdurasan iti panakapatay ni Kapedro. Abay kumaababalawan mi da. E dinto tadi damot nakita tinapasama ka krimen. No talaga nalaing da nga gimbestigar, honey. Ada ko man pamalpalatpatan da iti napasama ka pamapatay. Salbag, no nalaing ka Agripina, si Kanti agimbestigar. Anya? Apay ko maasyak. E dinto sa anak mat a pulis. Tapno amom tiligat na, no kasano tagimbestigar. No agsasaw ka, kas kalakalaingan. Pato apangkis. Kapidro, ikarime, tuntunan mi justisya iti napasamak ka. Diyos! Mayor! Agpapada tayo iti atap kakadwa. Isumat ti atap mi ka ni Miguel. Ngam aging gatayo lang iti atap. Taawan mo't ebidensya tayo kontra ka ni Mayor Placido. Mayor! Mayor! Magipinpinukaw ka man. Umasinag ka! Apay, anya man ang tinasagap talapayag mo damag, takas tao na yapuram ngay masinag. Napan na kilamay ti kasinsin ko. Kinikapidro iti kalman, Mayor. Kat adna nangag na pagsasaritaan dagiti tao iti lamayan. Tanya kumatbibiyang ko, no anyaman day ta pagsasaritaan da iti lamayan. Dakkel ti pan nakapektaryaw, Mayor. Apay anak ko nam di kasta. Andat pagsasaritaan da, ha? Nangag kano ti kasinsin ko kadagiti tao. Ada kayo ti atapon da nga utak ti pan nakapaltog ni Kapidro, Mayor. Niya, dahito yun di kunkunaw. Apay kinabildak, Mayor. Da kayo tiga pun kadagiti kakaduam da kay daking basol. No apay nga tapon dak asyak ti utak ti pan nakapapatay ni Pedro.
Agpay sumot, Mayor. Sulbagan! Pinarusukan na manan, Mayor. Atay wanak, tamangan no iti sumaron no paltugang kan, tapabutag timpangabangat ki ulom. Panaw! Uwan, Mayor, mapagaon. Salbag, pakamatang ka na kumat ko. Sana mabalin. Adi mapuna si Dakas nga atap dagiti tao kaniya. Masal pagkabuyong, mangirobo ka. Mang panuruta kiti pamuspusan, tapno madalusan tinagan ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nay, Mira. Apay anak adayo ti turong dagiti matam. Anya kaday ti pampanunutoy manak. Awan, tatang. No awan. Apay nga raw takas na nakaununag laon ay pampanunutoy. Malaglagip ko lang amin dyan na ibaga kanyak ni Miguel di Kalman. Anya? Imay ni Miguel di balay di kalman. Wan, tatang. Kasalsalog diyo na paniditalo ni di imay ni Miguel. Anya ti imay na imbaga. Ti man may ipanggap iti pan nakaitantan ka no, ti panangdanon da kanyak, tatang. Anya? Itantanda ti umay dapan nakisarita. Anya ka no ti makagapaw. Ay, adda ka nung amin panagamak dagiti kakabagyan da dumapaw ti purok tayo. Saan pa ana itabon din napaltugan na kapurukan tayo. Ay, una yan. Di pa lang amin isudalatan nga ginati umay makisarita. Mabain kanumot ni Nana Salud. Tanalpas na kanumot ng ana ibaga kadagiti kakabagyan da. Sa bagay, siyam nga aldaw mo't laki di di pa nakaimasayag ti bangkay ni Kapid raw. Wan, tatang. Kat ko na ni Miguel, apaman ka no amalpas ti tabon. Umay danton adagos, tamakisarita da kada kayo. Kaya't kaw ang nabunggan to ti kasarmaw anak kaw. Anya? Ay, diyak kaya tatang. Simpleng turatan akasar ti maaramin. Ay, sana mabalin Adaw ti kakabagyan tayaw. Ken adaw ti gagayem kaw akayat ko nga imbitaran. Isa masapol abungga ti kasar. Magustok dito yung aratem asalamagi ken santol. Naalsam ng kasla sana ka malsaman dito eh. Mira, anyan day takan ka na. Kuwat, tatang. Daytay man inartem asalamagi ken santol. Adalim mabasa naglako ket gimatangak. Na, hangot na lang kat ne. Ore lang tubugan tingiwat ka. Di sobrang alsam na. Saan ang naalsam, tatang? O, ramanan nyo. Dakayat, nalaka maalino nagtingipon ka. Iti alsam. Ang magusgustak, tatang. Di mo unay Tama nga no. Nagsakit tumanan ti rusok mo. Nagdulok kan tumanay. Saan, tatang? Ibusak da ito yan. Sayang mo't no ibaleng ko. Kinatang ko pa eh. Sika malangan ti makamap. Sige, patuloy ka ti mapaniditalaw. Ani, apay di mo pinaibaba dagiti napanyo grocery ka ni Buyong. Gabotasan na para kada tayo dagijay. Pangipanam nga rod kadagijay. Para itinagminatay, hadi. Iti pamilya ni Ka Pedro? Well, kaya't ko tulungan dagiti na ulila ni Ka Pedro. Hani, saan ka asanto tapno agaramid ka pailaang iti kinasaya at kadakwada? Amo basikat at atapon da mastermind iti pan nakatay ti kamang ti pamilyada sa tulungam ida? Amo mamaysa ka na paglan na politiko. Kaduray na dagas nga atap na kaniya. Kaya't kung ipakita lat da ti kinasaya at ko iti padak at tao.
Nasaya tunay ta nagdanon ta dito minatayan, Tata Matyas. Apay, ada ka di ibagam kanyak, Barok. Imaya ka din na minsan ngal daw ija balayo. Hindi kayo nadanon. Wait, naibaga kanyak ti anak ko na ita. No kasta, naibaganan kada kayo ti panang itantan mi iti umay mi panakisarita, may papan iti panagkasar mi. Wait, Barok. Sapay la ko mata, maawatan na kami tata. Managbut-butang mo tunay dagiti kakabagyan mi. Gaputa, kapurukan nyo to'y nagminatay. Maawatak. Alright, dandanin maitabon ni Kapedro. Wen tata, sumagmamanulangan ngal daw. Kata, itulod tayo ito, iti maudi a pagtungpalan na. Iso na lang taging ga ita. Awan pala ti maitudo dagiti pulis. No asino dagiti kriminal. Wen nga ro tata, dahil iti paggidyatan tinakurapay kan baknang. No baknang, wano mabigbig at tao ti napapatay. Mabalin anak magkumaitan dagiti kriminal. Like, sada nagsardeng alugan iti batog tayo. Ni gaya mayor ti dimtang. Isaw niya dimsaag iti lugar. Naimbag ngal daw yu amin kakapsat. Imayak, taumay ko ipakita ti pan nagipagriknak, iti nabapatay ang kataluna. Ket na kayo Matyas, Miguel, di kay kadiagyaman, iti yumay kumat pan nagipagriknak, iti kadwayo ang nabapatay. Agyaman kami, Mayor. Takas kayla mapilpilit nga gyaman. Di na kam mababalaw, Mayor. Tamo mi anapudot lat ti ulo mi di kini Kapedro. Idi si bibiyag pala. Gasta? Kahit kapoy tinayta, iso nga tatapan yung matan nga dapan na kay naig ko, itipan nakapaltog na. Kasta ka di, Miguel? Di mo maikat iti panunot mi dayta, Mayor. Tamo mi adiyo kayat ti ilablaban mi apan nakareforma ti dagayo. Apay ngamin, akayat yung agawan ti dagak, idento ta nagling etak, tinggatang ko, iti dayjaya daga. Adalintag arumbang nga surutan niyo, Mayor. Iso ti ilablaban mi. Tadi yumot bigbigan dayjay alintag may papan iti panakagraryo dagiti nalalawa adagdagayo. Ha! Tapagpungpung to tindakit din. Mayor, Miguel Barok, isardeng tayo sanay sa saritaan. Tanay, nakababain ka nagitipado tayo makilamlamay. Juan, baliwan tayo ti agsasarita talo. Sana rito'y ti pagdidinis ko tiran tayo. Boyong, ibaba mo nagiti ayuda ang itadta kadagiti nagminatay. Anya? Imaymot ni Mayor Placido itinatayan, tatang? Wala nak, nang iti ayuda ka iti nagminatay. Di karasan. Agin sa santo ngam demonyo mat. Apayan na ko ng pikasta iti sigod nga amo manakaw. Kwa, tatang. Napaulimag kan, sungbatam ti saludsod kao. Apayan na ko na makarasaan kan demonyo ni Mayor. Kwa, ang gaputa kinunayo amabalin nga iso ti mastermind iti pan nakapapatay ni Kapedro. Ket, day tamat tiga po na. Ang makagura aklao na iti dayjay. Iso, naibagak akarasaan dayjay Mayor. Atap mila ang paydayjay anak ko. Iti tuno ti panagsaritam itay ket kasla punpunlaw nga isaw ti akin aramid. Honey, papanan ni Chloe. Maban kano'y ti balay da Matyas kan Miguel. Ta kumprontaran na ida. Anya, tapay akumprontaran na ida. Anyat basol da Matyas kan Miguel, honey. Naistoryag ti pan nakiringgorda kaniyak. Dayay, nakabungtot. Iso amapan kano magkisarita kadakwada. Saan amabalin amapan? Tamangan no anya ti aramidan da kan kuana. Padasan da pagaramidan iti dagas ti anak ta. Ta magkita na.
Oray no nasing petak iti matang dagiti tao. Kabalak ti pumatay. Apay ngamin adi mo na igawid ni Chloe. Ha, jak na igawid. Taytay na ibagan na ti papanan na. Pimanawa dagos. Surutak dyan anak ta Placido. Ang mga numay sagmaak. Di damat nga tamay turada pagaramidan iti dakas sa Agripina. Kaya't ko ti makasiguro. Iso asurutak dyan anak ta. Saan arumbang akarikyaryo de a mayor? Gaputan na bagklan a demonyo. Anya, lay, anyat sarsarita amon kani Mayor Placido. Iti namin san, nagsarsarita ta karasaan kunam. Sa ita, kunam manan, anapiklan a demonyaw. Talaga mo, tatang. Demonyo dayjay. Adda ka di amum apalimod ti Mayor? Kina demonyo, balasang ka? Ha? Ko, tatang. Oh, apaya di ka makasungbat. Awan, tatang. Awan. Sana mo palit nga ibagak tinaramit dayjay a mayor kanya. Amira! Amira, umayak man! Mabitlaan! Amira, Ha? pasensya ka no dito ti kinamang ko. Apay, anyat na pasamakan ka, Miguel. Ada ka di kinaririm? Ada intarayam? Masalawnak ni Chloe nga anak ni Mayor. Itay, inak ko may talon ko. Nakirininggor kanyak. Anya? Apay? Kuha, kapoy ti pa nakadamag na itidakas nga atap ni kinipapang na. Sungag kong puntot. Kat itay nakita nak. Pinaturungan nak iti paltog. Anya? Ay, Diyos ko. Miguel, kasano na nakalbit na ti paltog kat napatay na ka. So pagyamyamana kini Apo Diyos. Padi namot lang nakalbit na igan na paltog. Makitak lang daya, Chloe. Si Direk. Bayamon, mga ano si kamu ti isublat na pagaramidan iti saan anasayahat, Amira. Jak mapalapos tinaramid ken ka ni Chloe anak. Iso nga inak kidya balayda. Kasaritak dayjay a babae. Anya, saan na na? Ang mga ano na kayo mo ti pagaramidan na iti saan anasaya? Ay, jak kabutang dayjay a Chloe. At dala nga rumabat ti saan tayo pa nagkikinawatan. Ngayon kay si Dira ni Chloe. Awan angam. Aguli makaklatan iti inaramid na ken ka. Saan na na? Tarantak ti mapan agpablater iti istasyon ti pulisya. Aniya? Nasaysaya ti legal nga addang nga aramidan tayo nanang. Ngam ti mapan tayo rumaut iti pagtaangan da Mayor Placido. Anya ti kunam, Amira. Nagkita da Miguel ken Chloe. Kat pinaturungan na iti paltog pikayan ayat mo. Wen ka no, tatang. Kasano? Nadamag ka no kami ni Chloe ti panagat atap yu iti amana. Nga isot mastermind iti pa nakapapatay ni Kapedro. Naglukaw. Ay, anya nga ita, tatang. Makita yu itan ti daka sa bunga ti panagat atap yu kini Mayor Placido. Mapanak iti balay da Miguel. Agsarita kami man. Sige, ibagayon to nga rod kini Miguel. Nga isardan yun ti dakas nga atap yu. Saan yun nga atapon dahil karasaan a Mayor? Takno nasayat kayo, tatang. Damdamagan da buyong. Manyakan o daramidan da kadala kay Matyas kan Miguel. No sumardengan ti dagas nga atap da kaniya. Nga mawan ti mandar ko nga ramidan da. Adan po biyak iti napasamak kini Pedro. No paimbaga ni buyong nga aksidente lang di pan nakapaltog ni Pedro. Siyak ti adda ang apiktaran ti madingay na ramid da. Nayon ko ngay baga. Ano niya ti mandar ko isulang taramidan da. Tapno maliklikan ti sana nasaya at mapasamak. Nga at damanin darirag na kanyak nga ramidan da. Kalpasan tinaramid da pamutbutang. Sana ko ngagtalag.
ang mga no pumalpak damanan. Sapay lang kuma, mapunas to madlaang, di madi nga atap da kanya, da Miguel kan Matias. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dayta, nakarubata ka. Mabalin kong ti mapan iti istasyon ti pulisya. Oh, ano kaya rumarak ko man? Isumot ti kada ti umay. Mabit lang! Maya kon! Naibagal daw mo, Miguel Barao. Ni, da kayo matgayam tata. O sige, sumrek kayo ha. Dito'y tayo unag nagsarita. Ay, saanan tadan samot papanam, panay nakarubot ka. Ay. Papanamaya. Kwa, mapanak ko may di stasyon ti pulisya tata. Anat gagaraam mi jay. Inakipablatter ti panang paturong kanyak ni Chloe iti paltog. Ay, kaduan kang aruda na mapan nagpablater. Ha? Ni, alaman nga rin tata. Dayawon ka, iti pan nakapanunot mo, ama pan ipablater tinapasamak baraw. Ta babaan day ta, may pakitam, asaan ka amabutan kadakwada. Placido! Placido! Oh, apay Agripina. Anya ti bagam takas tao na iti daras mo ngay masidag. Naipadamagan nang nagkon iti radyo, honey. De? Tinaramid ni Chloe ka ni Miguel. Hindi. Napan ka din nagsausaw na iya ang Miguel iti radyo Agripina? Saan nga iti radyo tinapanan na? No di kat iti istasyon ti pulisya. Napan nagpa-blatter. Kat dagiti mat reporter. Impada magdamatan. Idi nabasa dati blatter na. Sinalbaga. Na ito yung ribunga ti Agripina. Isardeng mo timang babalaw ka ni Chloe. Tama nga no agsakit man ang tinakam na. Wah. Pangisakit na kan kadya inaramid na. Tagasano? Nga bilang mo apan ng isakit na kanayak. Idinto tayo so ti pakay mamagak. Uray amo mat dagiti tao anaasikan na ayat ka a politiko. Si kanto nga rodan ti mang bagbagaking kuwana. Tabarang denggan na ka. Nana, apay anak kada dayo ti turong lagi ti matayo. Ani ayat ti problema yo. Tinangag ko iti radyo itay aldaw. Ha? Ani at tinangag yo. Napan mo impablatter. Impadamagan dagiti reporter. Andi ako manukas ta. Nasayaat mo. Tapno maamuan ti amin nga awan ti panagbabayin dahi dya Chloe. Iti panakaibunan nagtiinaramid ken ka ni Chloe. Kat naibabain ti pamilyada. Kat asino ko mga rutinas ka na mababalaw itanana. Alangan mo ta siya. Uwan, sika. Sika lakit di ti pabasulan ni Mayor iti panakaibabain da. Ta sika tinangi pablatter iti madinga aramid ni Chloe. Nanang, no si dirin naktuman ni Mayor iti panakaibabain da. Ibagak at ti anak na ti pabasulan na. Asaan kiti asya? Ay, anak ko. Gapo ka dagito'y ama paspasamak. Ang tip-tip bayo ti barukong ko. Di pa inaitabtabon ni Ka Pedro. At damanin na bara nga issue iti pamilya da Mayor Placido. Gapo iti kinatarantada di anak da, nanang. Iso nga no at daman pakababalawan da. Kat basol mo't lang ni Chloe. At dalugan ang nagsardeng iti batog ti balay, Miguel. Kat agbus-busi na. Tilugan ni Mayor dayjay, nanang. Miguel! Ha? Ti driver ni Mayor. So day nang pukaw kanyak. Nanang. Rumwara kat kasarita kita. Ay, saan? Di ka rumwar dito'y balay. Tama nga no, anya ti aramidan na ka. Saan dalakit di sumardeng agbus-busi na, nanang. Aging ka didak makasarita.
Iso anasaysayat arumara ket sangwek ida. Talaga ka di akal kalabanin, nak Miguel. Saan, Mayor? Asino ako maamang bangga kada kayo? Apay nga rod, ngimbabain mo ti pamilyak. Gapulang iti panang i-blatter mo iti naramid king ka ni Chloe. At doon ti mang babalaw kanyak. Mayor, naramid ko lang ti rumbang. Tarumbang ka di ti naramid mo. Rumbang ngunay, Mayor. Tanwad daman dakes ang mapasama kanyak may papan iti paltog. Kat ada masidadaan ang mapabasol. Ha! Apay, amom amay tured ko ti pumatay. Jak may baga saan, Mayor? Tado ti kwartayo. Ayop ka, Miguel. Isardeng yon ti mangbangbangga kanyak. No kayat yo tinasayat. Anya, imay ti mayor iti balayaw. Kat sinidir na kahit ti panang ipablatter mo iti naramit ti anak nakin ka. Buntata, kan pinalagan nakpay. Ngay sardeng ko kanon timang kontra kadakwada sa nga pamilya. Aguli mek kakadilatan kadagiti sana may kanatan nga aramiden da kasta. Kasta ti kat datata. Hangin, saan ka mabuteng kadakwada? Ora siyak, saan ko akabuteng ida? Kuna na pa'y kayam tata. Ngay sardeng ta kanon ti agsaw-saw. May papan iti atap tayo kini Mayor. No kaya tangawan ti daka sa mapasama. Kaya na ko nakaw sa anak ang mabutang. Nang runa, anday lablaban tayo. May papanitipan na kaagraryo ti daga at tartarawidwidan tayo. Apa nga itakalaang asumang patani. Di magasag ba iti pagtangan da Miguel? Anya timbagam ka ni Miguel. Natural! Sinidir ko iti naramid na. Isulaang ka di ti rinantam, iti ipapan mo iti balayda. Binalagak pa'y. Ngay sardeng dan ti mangkon kontra ka na tayo. No! Kaya't dangawanda ka sa mapasamak. Iti day tanga imbagam ka ni Miguel. Kasla pinang taamanan Placido. Kat amangan numapantumanan ang pablater. Ha! Padasen na ti mapanbay. Takidtaan na. Aywan gayam. Adanto ka no ibagakan ka ni Chloe. Anya ka no ti bagana? Nasaysaya at nga isunton ti pakaamuam. Ayan na nga ron. Agpapaangin iti hardin iti likod ti balay. Ijay ting kapang danunan kan kuana. Sige. Danunik nga ron ti jay. Tadamagak no anya ti ibagana. Miguel, Amira, apay nga mawag ka? gaputan na ibaga ni tatang ti panang sidirkin ti panang ipangtakin ko na ni Mayor. Imawagak, takayat ka palangipan. Likli ka mon. Likli ka, tabangan no dakdakas ti aramidon na. Sana ka mabutang kini Mayor, Amira. Anya, nabilag ni Mayor. Di mo amuna niya ti kabailan na aramidon. Ura damin kinukuha na ti bilig kanturay. Di mo amo ti sasawa, Miguel. Isardang mo ti mangkon kontra kadakwada. Amira, apay kasla mabuting kaunay kini Mayor. Kaputa amok ti kinadakas day di a tao. Agpampamarang anasaya at launay iti imatang dagiti tao. Ngam kadadaksan day di a tao, Miguel. Oh, Amira, apay, adda ka di amo madakas unay aramin ni Mayor ang mabalindan to apakaabakan inton eleksyon? Ha? Jay, Oh, apay di ka makasumbat. Sigon nga amom da Mayor Placido kan Doña Agripina. Adda ka di amom ang posible apakaabakan to ni Mayor inton eleksyon? awan, Miguel. Diyos ko, sana mabalin nga ibagak tinaramid tayo jay amayor kanyak. Sana mabalin. Amira, dengdeng na nakadipailan. Uwan, Miguel. Apay nga roda di mo sumbatan ti saludsod ko. Awan amok amay bagak. May papan iti damdamagam kanyak.
Apay nga rod ako na nakadakdakas unay ni Mayor. Basta, patya, gapo iti dakas nga atapyo, nga iso ti mastermind iti pa nakapapatay ni ka Pedro. Dakas lakit di taramidan na kada kayo. Isot pag kuna akadakas sa tao. Kunak na da sa bali itayin nga mong apanggap kini Mayor. Awan, Miguel. Awan. Diyos ko. Sana mabali na mamanda, Miguel, kan tatang tinapasamag kanyak. Diyak kaya't nga ibaga ka nakuha sa tinaramit kanyak tayo jay at tao. Miguel, itaman laangan, makita ka nga uminom iti arak. Wala na. Kayat ko ti uminom. So ano pa nagkimangatang iti may saron post. Uwan angam, sigurado mabartek ka iti daita. Tadi mo matruam ti uminom iti nasangar. Di maturugak tulat ano mabartakak na nang. Di ka din na ibagaking ka ni Mayor? Di nakapanunutam nga uminom manan iti nasangar? Saan na nang? Anya nga raw? Ti pa nakaipuspunti intayo pa nakisarita. May papan iti kasarminto kini Amira nanan. So ti nakapanunutak. Uminom iti ara. Dandani tayon mapan. Iso asaan arumbang nga isot pagbartekam. Puno nanang. Ngam, adapay sumagmamanungal daw. Sa tayo tumapandumanon. Una, tainton maminsan pailaang abiga ti panakaitabon ti bangkay ni Kapedro. Magagaharanak una yun ang matulag ti kalay sa amin, nanang. Dandanin dumteng day nga aldaw anak. Agtutur ka iti sumagmamanulaangan nga aldaw. Dumanon tayon to. Ani, anya tinagbalin a desisyon mo iti singasing kan ka ti anak ta? Saan ko pinatgan dagid daw na? Agtalinaed, akatalunan tayo, da Miguel. Damat pagsayaatan na, no ikatamon nga agpaiso ni Miguel, akatalunan tayo. Tanya kumat pagsayatan na. Ha? Tapno awanan ti sakit ti ulo tayo. Iso ti may sa asugsug, tapno mariporma ti daga tayo. Ad-adda tumaod ti ado a problema. Ni kateg ni Miguel akatalunan tayo Agripina. Ala, siga ti makaamuhani. Ngamno da kami kuma iti anak ta ti mapaturay. May mayat ama ikatan ni Miguel akatalunan tayo. Mayor, inton bigatan ti pan nakaitabon tinapatay may akatalunan nyo. Tangiwat mo, amangan wag na makanggagkin ka sa bali, kati supay ti pakaisagmakan tayo amin. Sorry, Mayor. Saan ko ana igawid ti dilak? Tututik ta dilam makamu ka. Pakamuam, dagdi kakadwa tayo. Tada na patag ngay bakak. Adda ka di manan sa bali a plano yun, Mayor? Adda! Nababaan na di na panunod ko. Sigurado ang mapuna si Dagas nga atap dagdi tao kaniyak. Asyak ti utag. Di pa nakabaltog ni Pedro. Ano tinapanunod yun, Mayor? Ibaga kinto na da kayo aminan. Sungagtig na ikaan iti pangibaunakin ka. Uwan, Mayor. Ngumsa dino a lugar ti kayat mapagkikitaan tayo. Iti safe house. Idya iti pagmitingan tayo, boyong. Tatang, apay jay kaldingan sang putyo. At dapay lima nga impupok yung manok. Ila ko yung kanida jay? Saan na? Mausar para iti panakaitabong ni Ikaw Pedro intong bigat. Anya? Marigat ti kasasad ti panagbiagda. Sa nagtutulagan may kadagiti kakadwat. O anya na iti mabalin mga itulaw. Isaw ti ipan may. Napintas ni na panunot yung tatang. Tauri kasanot ti kadagsan ti bakbaklayan aparikot ti maysa kan maysa. Nung ado ti tumulong, lumagan. Uy, tawan sa baling agtitinulong. No, sana tatayo mo't laeng, anak ko rapay. Ano day ka insernak mo anak kasakaw? Bagas nanang.
Napanak nagpabayo. Uwan angam. Ado pa'y matibagas tayo na kong. Itulong ko iti pamilya da ka, Pedro, nana. Kastaya. Kuna ni Manang Carmen nga asawa ni Kapitro. May buskan ng tinatalunan da. Marikot dati kaawan maapoy yung aldaw ti panakaitabon ni Kapitro. Wala. Nasayaat nga ro. Napanunot mo nga ikan ida iti bagas. Nagtutulag kami ba't kiti nga kakadwa, nana. Amang tigkam iti tulong iti naulila ni Kapitro. Nasaya at unay no kasta paro. Tauray ka sa no tirigat, no adu ti agtitinulong. Nalaglag ang lata abaklayan ti masikna. Agulima kayo. Ulima, gatdanggan tayo anay bag ti baga ni Mayor. Ulimak! Nagsardengdan nga umariwawa, Mayor. Mabalin yung tiyang sarita. Nagya manag. Iti presentayo, kakadwa. Pinaumay kayo, wino pinaumbong kayo kiniboyong. Tada na patag, aparamid ko kada kayo. Nang runay ti panakay tapon ni Pedro Enton Bigat. Kaya't ko, agpamarang kayo at ulisan Enton Bigat iti Camposanto. Anya ti aramidin may akas manglimlimo at tulisan, Mayor. Saganan ti banday ti Camposanto. Kaya't ko, asagbay, ngisirek dati bangkay na iti pansyon. Agpaputok kayo, boyong. Anya? Ipaayan mi itigan salot, Mayor. Kaslagastan, boyong. Napambaran yun to amang ibaga at tulisan kayo. Agbaskara kayo amin. Tapnod di na kayo may rupaan. Ibagayo, ada kayo tinang patay kini Pedro. Anyan to nga ron ti ibagami, Mayor. No damagan dagiti na tao, no anya trason a pinatay mi ni Kapidro. Ibagayon to adakkel dinagbasulan na iti grupo. Kat sinintensyan nyo matay. Baba ni tinay tangarami ninyo. Matalusan to matan tinagan ko. Lain ka talaga nga, Mayor. Bilib kami ti kinalaing mo iti palusot, Mayor. Nasirib kaya talaga. Oh! Buyong ka. Sana kuman na nagbalin na Mayor no namudal ti utik ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anak, mauudin arabiin ka Pedro inton rabi inak to makilamay. Panawandak dito'y balay. Apay, mabuteng ka? Mabuti nga karot tatang. Anya, apay kumamabuteng ka. Dito ta saan ka matama nagbutbutang. Pasaray agpatpat nagkampay idi ka ni Miguel. No, inkam agsilaw iti labas iway. Mabuti nga kaon katwak dito'y balay tatang. Mamati ka matlaangan aya nga adaan-alya anak ka. Tatang, saan dagiti katatawan no alya ti kaputin ko. No di ka dagiti managdakdakas. Dagiti tao at managdakdakas ti kaputin ko, tatang. Sino kumamot ti umayag basak-basak dito sa bali at tao? Basta mabuti nga no panahon dak awan kadwak dito'y balay. Sumuro taklangan ka na kayo iyanatayan itong rabi. Babaan iti napanunot kong aramidan dagiti pasurot ko inton bigat. Mapunas to madlangan ti dakas nga atap dagiti tawakan niya. Papa? Ti anak ko di masidag. O iha, anyal ti bagam. Saan kay ka di amapan makipamumpon kin ni Pedro inton bigat, Papa? Saanen? Naitad kumot ng titulong ko kadagiti na ulila na. Nasaysayat kumamat lang, numapan kayo, Papa. Adda dagiti nasken nakamiting ko inton bigat. Iso adyak makapan. Ngam no kayat mo si kantulatan ti mangisuno kanyak iha. O, sige.
Siyak tulat na nga rodan ti mapan makipamumpon inton bigan. Alang nga ron. Awisem to ni mamang mo bareng kayat nawin no magagat. Okay, papa. Ibagak to kin ni mama. Miguel, papanamta na karubuat ka. Sumipngutan. Ita ti mao di arabiin ni Kapidro, nanang. Ay, ti amok no yung gaiti balay da Amira. Saan, nanang? May itay ni angkel mo Agundo. Kat dinamag na no kaanon to ti papantay yung panakisarita kada Amira. Kat, anya ti magayo, nanang? Una nga mapantay to inton malpas ti tabon ni Kapedro. Kasta ka din, nanang. Nasayaat nga roda. Tani, talaga magagara na kung amatulagan ti kalay sa amin kini Amira. Apay, talaga akayat mo ti mga sawa. Apay, nanang. Diyo karikayat ti madan iti apu ko. Ay, kayat ko Barang no, makabukal kay to adagos kini Amira kalpasan ti kasar. Madi manan ti marikrik na kiti rosok ko. Ang lidog-dug anak sa manan. Ako, kudak tupat. Madi manan ti riknak. Nagrigat laki din na yati ang ginaw. Amira, maging sama ng tirosok mo, anak ka. Ngun nga rod tatang. Nalami isa nagsay tayo naghalo-halo. Aki tayo malam. Sumot lang, O di, saan ka nga umay? Iti minatayan. Ay, umayak lata tatang. Umayak. Mabuti nga kang may sa dito'y balay. Tanya ko mga minti kabutang mo. Sigod mo tadi ka mabutang nga uray no agpat-pat nagkami idi ka ni Miguel nga mapanagsilaw iti tukak wano lamas. Basta mabuti nga tatang. Isa sumurtak kada kayo. Oh, kunak no nakaturog kayan, mama. Naatap nga rod kanyak ni Riderby ha. Isungay mayak dito'y beranda. Amangan no magagat kayong umay makipamumpon inton bigat. Asino ti pakipamumpunan? Ni Ka Pedro, mama. Tabon na kanon inton bigat. Apay amapan ka. Saan tayo matakab kabagyan? Siyak kano ti mangisunon tokin ni papa. Iso mapanak. Anya? Amangan no magagat kayo nga sumunod. Ada pa panakasabali inton bigat. Iso apasensya kan iha no saan ka makuyog. Okay. No diyo masango. Siyak tulat ang arudan ti mapan, mama. Ado tayo gaya mo may makilas na kini Ka Pedro tatang. Uy, nanak. Taimay kami amay nakakadwa ni Pedro. Amira, imay ka matgayan. Wen Miguel, si Muratak ka ni tatang. Naimbagarabiyo, tatamatyas. Kastamat kan ka baraw. Nasayaat man. Naikuyog yun ni Amira. Mabutang ka nung agmay-may sa idi balay. So nga inkuyog kun Anya? Apay ko mabutang. Jak man amo kan kuana. Nagbalin mo't tinatakraw. Masan titurog ti asawak. Nung natakurok. Ayan ko nan. Placido! Placido! Honey! Agring ka! Ay, Sus, agay blood samat ng ti asawak. Ay, Chloe! Agring ka man! Umay ka dito'y silid me! Papagring kayo! Papa! Placido! Karingsan iti panangtong tayo, mama. Sino tinangtong ba kanya ka? Shock! No di kamot ngaminan mariing. Oh. Ay,
Madanagan kam launa yan kan ka. Ano ka din di mapaspasama kada kayo, Papa? Kaapaya di da kay mariing itay. Nabati ba da ka? Kasla da ng pandag kanya kababay kang bayi di ka yak makaagas. Anya? Ay, agpudno ka man, Placido. Ada ka di babae, kat iso tinay tagtagainap mo. Awan babae. Siksikan lang iti biyag ko. Hala. Yalanak man iti danom, Chloe. Sige, Papa. Tata Matyas, awan ka di dagiti karkar na amadmadlaw yo kini Amira. At dyan nga ron dagiti jak maawatan at tigtig na iti anak ka. Kas kumaitian niya, tata. Ti masansan apa naglaladot na. Kan itay agrub-rubat kami nga umay dito minatayan. Nagmatiman na ti rusok na. Nagduldulaw. Kasta ka di. Apay, anyaya man ang tikinan na. Kinagura ti rusok na, tata. Nangan ti halo-halo itay malam. Nalamiisan ka na ti rusok na. Isumot lang. Nagduldul umanin ako na yo, tata. Ang jakman na mo kan kuana. No ada kinontrati tiyan na. Kas jaymot kan nga agdulaw. Ti may sa apa kaburburtsakin ko na, tata. Ti ko na ang mabuteng ngagmaymaysan iti balayo. Ngamidi, urag patpat nagtaam pa nagsilaw iti lamas. Saan mat ang mabuteng? Agyamanak na nasapa kay matla amin nga imay dito'y safe house tayo, kakadwa. Ewan ba yaw? Agsagana kayon. Taintay ito ni Jay Campo Santo Sigsigay. Nasken asakbay adom teng ti Carro anak kailuganan ti bangkay ni Kapidro. Ket makapisto tayon. Ewan ba yaw? Adto'y dagiti maskara tayo. Isu tayon. Ket laglag ipinyo. Ngagpamarang tayo atulisan. Iti daytoy amisyon tayo. Ewan ba yaw? Urayan yun to tigo signal ko. Saka ito agpapatok. Ano? Ket da kayo amor ken Jonel. Da kayo ti mangibaga atulisan tayo. Ket da tayo ti mangamin anang patay kini Kapidro. Saan kakadain nga may makipamumpon, anak? Saanan, tatang? Di ka mabutengan, ngagmaymaysan iti balay. Saanan, taal mat? Sa bagay. Ay, wan gayam. Ada na ibaga kanyak ni Miguel iti rabi Anya day ta. Kunana, umaydan to ka nun makisarita inton bigat. O di mayat no matulag ang ti kalay sayaw. Talaga kayat kumatan ti makiasawa, tatang. Una, tadaan ka matan iti umno nga edad. Kan may mayat no itan ti pan nakiasawam. Tanapigsaak payla nga mga iwantaw ka iti agbalin nga anak yaw. Apay nagsennaay ka nga iti naibagak anak ka. Awan, tatang. Ada lang amin nalagip ko. Anya na ita, tapay nagsennaay ka pa iti naunag. Saan yun adamagan, tatang? Sige, tagdalo sa kong tito'y balay. Nakababain mo't no nakawarurain ton sumangpot da Miguel. Talaga kay ti asaan kay asumurot kanyak amapan makipamumpon kini Kapidro, Mama? Papa? Saan, iha? Tada nasisita unay apa nakita nga aldaw. Kadda kayo, Papa? Talaga ka di adiyon maipamuspusan ti pan nakimiting yo kadagiti investor ako na yo? No pa'y puspon ko kat amangan nagpaoy da. Iswa sikalatan ti mapan. Kat magisimpat diya ka kadagiti nabati ni Pedro. Okay, Papa. Nga magawid kanto na dagos, kalpasan ti tabon. One, Papa. Miguel Baraw, ado tayo mo't gayam ang makipamumpon kan ni Kapidro. Wan, tata. Imay sa amin nakakabagyan ni Kapidro. Sa bagay, ado mo't kinaisagana amakan na pagsangputan tayo. Ta ado tinaur-ur tayo atulong para iti panagpakan kadang iti makipamumpaw.
Wen tata. Miguel, mabit lang. Ha? Ti anak ni Mayor, isugayam na iti likodan tayo barok. Pag-urayan na kamay. Nya nga taman ng tibaga da ita babay. Ay, sabdang ka pa'y abangan no da napatig na ibaganak ni ka. Wen tata. Sa dino tayan yon kadagiti kakadwang buyong. At kami dito'y Campo Santo Siksikay, Mayor. Nakapisto kami. Good. Laglagi banyo tibilin ko kada kayo. Wen, Mayor. Saan ko kaya ta maulit tinaramid yun eh? Nagpaputok kayo kat siguradwan yung awan may wawa abala ngagdiso ka nagitid tao. Wen, Mayor. Asino ti pinusgam? Amang yam-am mo iti bagbagiyo at ulisan? Daamor ka ni Jonel. Mayor. Pato abanggis. Kadapay nga isuda ti pinilim. Kaputay suda lang ti awan maskara na akadwak, Mayor. Kasta ka di. Hala, lalaingan nyo karod, buyaw. Pedro, lakay. Ala, gustunan Merced. Rok ata mo, ti panangar-arako po iti ilungon, ti asawam. Palubusa mo, may sirek na iti tanam na. Pedro, lakay. Umay kayo, nana. Tayo sa rekdan tilungon iti Pancho. Umay kayo. Ha? Ay! Kayo at umay! Ha? Lawlawang na kayo! Sino kayo? Apay, pinalawlawan na kami. Tulisan kami! Panyat masapul yung kada kami, apaw! Tulisan kayo! Tata na pala ko na irumpang kami kita kayo! Anya, tigagamyo kada kami. Nagpakita kami kada kayo! Nakayat mingay baga! At kami tinang patay ni Ka Pedro! Anya? Dagang tinakbasulan natin grupo eh! Iso asitintin siya ang miyamatay! Kaya't miya mamuan no anya tinagbasulan na. Sana na masapaw ng iba kami! Sige! Isang reksyon na di panjong na! Tabarang makasaklang kini San Pedro! Mama! Mama! Oh, ada ka ba't gaya man iha? Apay apong bumsag ka si Magbat. Ang kakaribuso dahil di Campo Santo. Anya? Ada ka din nag-aapa iha? Awan, mama. Ado di nagpakita tulisan ni Jai. Anya? Tulisan ko nam? Wan! Nagtagi armas na amin. Anya tinaramid ka na kayo dagita tulisan iha. Kuma, imawag ka ni Papa. Kanang ibaw na dagos iti pulis ananganup ka dagi jay atulisan. Diyak na panunot ang timawag, mama. Kapoy tinalahos abot kong kanervyos ko. Anya tinaramid dagiti tulisan ka na kayo iha. Idi sarag da kumantilungon iti panchon. Pagamumlatan ang nagbusi dagiti igam da. Anya, agad. Anya pa dagiti si Maruno ang napasamak iha. Kalpasan ti pa nagpaputok da. Inyam amuda ti bagbagida at tulisan da, mama. Katiniguan, imbagada nga isuda ti nang patay kin ni Ka Pedro. Anya? Dagiti tulisan tinang patay ka ni Ka Pedro? Ngam, iti anya arason? Sandan nga imbaga, mama. Ngam kunada, nga da kano nadagsan ang nagbasulan ni Ka Pedro iti grupo da. Iso asinintensyaan da, amatay. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.